Tuzing caan ah a tlang thiang ah a rak chuak khomi nu le pa u le nau vialte le online in a rak kan pumhpi khomi nan zapi te cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak an pe hna seh. Hi tluk caan sunglawi ah keimah zong hi bantukin caan tlaitu ka si ve caah Pathian le caan thiahtu hna nan cung kai lawm tuk hringhran. Nihin hi a sunglawi tukmi ni le caan a si. Kan pastor te upat conglawmhnak ni le caan a si bantukin aho paoh hi kan i lawm dih ṭheo lai ti a zumhnak ka ngei. Nan i lawmhnak te kha tlai deuh zongah nan van au ve cio te lai. Tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu cu hlan ah tlawmpal te van chim ta ka duhmi cu kan pastor te nan cungah thinlung ruahnak tuahsernak siseh kan bia in siseh nan ngeih kan in chiattermi hna um sual ahcun a hmasa bik ah Pathian le nanmah nih rak kan ngaithiam u tiah ngaihthiamnak kan hal hna. Cu khawh cun nan cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan caan sunglawi Khrihfabu caah nan kan pek zungzal. Innchung khurkhar ca hmanh ah caan ṭha nan ngeih lo lio caan ah Khrihfabu caah caan um lo ti tuak lo tein a caan caan lo ti tuak lo tein caan nan kan pek zungzal. Kan ngaihchiatnak ah nan kan hrawmpi, kan lunglawmhnak ah nan kan hrawmpi, thinlung dihlak in dawtnak thinlung he nan kan hrawmpi zungzalnak cungah kan i lawm tuk hringhran. Cu lawng cu si loin nan nupi le le nan fale vialte an cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Upatnak kan pek hna. Nan hnulei in an rak in dirkamh peng hna ruangah hi tlukin nan caan sunglawi Khrihfabu ca zongah nan pek khawhnak a si caah hin nan innchungkhar dihlak an dihlak cungah kan i lawm tuk timi kha chim ka van duh i zaangfahnak tein kan lunglawmhnak kha tuzing cu kan i lawmh tuk cio caah khan hmur lakah in van chim lo awk kha a ṭhat lo lo caah khan si kho seh law kan pastor te kha nan van tling cang ko ahcun hmai te hin rak kan chuah piak u law mipi lei te kha van kan hoih piak ta u law zaangfahnak tein ka van in nawl hna i vei ah keimah nih khan ka van au lai i ka van au hnga dingmi cu kan pastor te nan dihlak nan dihlak nan dihlak ka van ti lai. Cu khawh cun mi zapi nih khan upatnak kan in pek hna nan van ti la. Cu khawh cun nan cungah ka van ti lai i kan i lawm tuk tiah nan van ti lai i cu khawh cun keimah nih khan thluachuahnak ka van halpiak hna lai i cu khawh cun nan zapi te khan amen tiah khan nan van ti la mu. Le kan pastor te kha zaangfahnak tein hmai te ka le mipi lei te kha van kan hoih piak ta u law. Zapi kha zaangfahnak tein van dir ta u law upat peknak ah kha ka van au lai i cu khawh cun nannih nih upatnak kan in pek hna nan van ti lai. Kan pastor te nan dihlak a pahnihnak kha kan i lawm tuk nan van ti lai. Nan dihlak cungah Bawipa nih thluachuah ngandamnak nunsaunak in pe dih ko hna seh. Kan ṭhu kho cang, kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Tuzing hi kan caan kha ai thleng nawng pah mi tete um ruangah khan ai thleng mi te kha ka van thanh hmasat lai i thawngthanhnak kha secretary pa thawngthanhnak kha thawngthanhnak ah khan si loin Bawipa thlacamnak khawh khan van si lai. Cu khawh cun pastor appreciation kong chimnak a van si lai i video clip le laksawng peknak a van si lai. Cu khawh cun solo kha Genevieve Sui kha a van si lai i cu khawh cun lunglawmh biachimnak a van i peh lai i vei kha a voi hnihnak solo kha cu a dam lo caah ai tim kho lai lo ti kha ka van in thanh hna. Cu khawh cun zapi Bible relnak khawh khan group song te a van i tenh chih te lai ti kha kan caan ai thlengmi te ka van in chimh cia hna. I atu cu pray and worship le hramthok thlacam kha cungah rak kai ta u law. Bible ca ka van rel la le Bible ca ka rel khawh in hramthok thlacamnak si te lai. Kuatkhatnak Thessalon a ngan panga a hme 12 in 13 tiang. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu ding ah an thimmi nan lak i a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Atu cu hramthawk thlacamnak caan si lai. Thla cam hna u sih. Hallelujah. Dawtnak le velngeihnak he a fale cungah nifatin lam a kan hruai zungzaltu biak awk tlak Pathian, bochan awk tlak Pathian, kan ni vialte a kan zaangfah i a kan dawtu Bawipa a hmasa bik ah na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran, na fale zarkhat chung kan tlonlennak ah rianṭuanmi siseh, kan nu kan pa inn ah ummi siseh, kan fale sianginn kaimi si hna seh, kanmah umnak cio in na kan zohkhenh. Nihin ni thiang ni nangmah thangṭhat ni caan hna zongah sunglawi tein Bawipa nangmah thangṭhatnak a thar caan ṭha in na kan pek ṭhan caah na min kan in thangṭhat i kan i lawm. Bawipa nihin zong hi a sunglawi tukmi caan Bawipa na kan pek. Nangmah nih chiti na thuhmi hna kan pa le kan pastor le upat conglawmhnak caan ṭha a thar in kan phak ṭhan caah Bawipa na min kan in thangṭhat. Bawipa nihin kan tuahsermi vialte hi Bawipa minung sunparnak caah si hram hlah seh. Nangmah tu nih sunparnak vialte co ko. Bawipa ka Pathian a thiangmi, a thianghlimmi tuahsernak a si khawh nakhnga a thiang na thlarau in pakhat cio ah nangmah nih bia chim law cuticun nangmah nih Bawipa rian ṭuan ko. Bawipa ka Pathian kan chan zong kan thawk cang lai, kan hram kan lai dong tiang nangmah nih kan umpi law na thawngṭha kan theih laimi le na hla thiang kan theih laimi Bawipa kan sak laimi na hla na bia vialte pakhat cio kan nunnak ah Thiang Thlarau in nangmah nih fim kan chim law cuticun kan theih bal lomi le kan hngal bal lomi zong a kan theihtertu le a kan hngaltertu nangmah rung si ko tiah Thiang Thlarau sawmbu in khamtu Bawipa Jesuh min pakhat lo bochan in thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm, keimah ka dir ti lai lo, nanmah le nan caan cio nan dirnak lai kan in sawm hna. Pastors Appreciation Day zong dam tein a kan phaktertu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu hla in Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai i dir khomi paoh dir dingin kan i sawm hna. Pathian nih lam a kan hruai zarh khat chung kan tlun kan lennak ah ngaihchiatnak thawngpang ṭhalo chungin dam tein a kan phakter i an i thiang ni zongah dam tein a kan phakter caah amah min thangṭhat in um rih ko seh. Esther Van Hnim sung hla pakhat ka uar tukmi cu zei dah si ti si ahcun thil pakhat te ruangah na sinah phunzai ning ka ti zongah thonghra leng na ṭhatnak ka ruah ah na sinah lawmh loin ka um kho lo timi kha si. Kan pawngah ngaihchiatnak, lungretheihnak, thawngpang chia tampi um ko hmanh selaw Pathian ṭhatnak te kha ṭha chin rel bu in amah thangṭhat rih ko hna usih ti zong kha ka zum hmun in chim ka duh. A hramthawk bik ah thisen sung timi in Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Tiva pakhat a um nunnak tinung Pathian Pathian lim zai aw a luang i Lei le van i a cang ciami remnak Jubilee a kan tuahpiak Eden thar ah kan hruai. Hallelujah, thisen, thisen. Hallelujah, thisen, thisen. Zungzal caah van ah pek cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Thisen, thisen, thisen sung tiin zungzal kan sa Bawipa nih na. A khangchia fana nih na daw kan ngei. A khangchia fana nih na daw kan ngei. Israel hna innka cu teitu seh. Pharaoh ralkap hna an pil dih, rili ralkap lei ah kan hruai. Mi rak kan si thisen thawngin. Hallelujah, thisen, thisen, zungzal caah van ah pek cang. Kan. cang. Kan ca raithawinak a herh ti lo. A zumtu vialte kan leng ṭi e. Ti seh, ti seh, ti sung in zungzal kan sa lai pa dinnak. Bang Zion fanu fapa ruahnak. Bang Zion fanu fapa ruahnak tho u sih. Bawipa thangṭhat u sih, kan thazaang dihlak chuan hna u sih. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami. Kan Pathian thangṭhat hi a nuammi. Thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik bawi. Sang chungah lor u zeizong ser. Sang chungah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu hau chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh, kan cu kan thangṭhat chinchin lai. Kan thangṭhat chinchin lai. Kan tarsan kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha ve. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik bawi. Sang chin ah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong, Bawipa cu thangṭhat chin u sih. Kan damnak kan sibawi ngan Kan bik le kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih bawi kan dam kan luatnak bawi cu thangṭhat u. Luatnak bawi cu thangṭhat u. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭha ve. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik. Sang chungah lor u zeizong sertu Bawi. Sang chungah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chin. Micheu nih thangṭhat duh lo hmanhseh kannih cu kan thangṭhat chinchin lai. Van Zion, na tarsai na tarsai kan lam lai. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik bawi. Sang chungah lor u zeizong sertu Sang chungah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u Kan sih. damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak Kan damnak kan sibawi ngan bik le kan khamnak kan biaceih Kan bawi dam ngan kan bik. luatnak Kan Bawi cu dam thangṭhat u. luatnak Bawi cu thangṭhat u. Pathian thangṭhat hi a ṭha ve. Kan Pathian thangṭhat hi a ṭhami, kan Pathian thangṭhat hi a nuammi, thangṭhatnak Jesuh Khrih thangṭhat u, thangṭhat u, thangṭhat chin u cungnung bik bawi. Sang chungah lor u zeizong sertu. Sang chungah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin. Sang chungah lor u zeizong sertu Bawi cu. Sang chungah lor u zeizong sertu Bawi cu Pathian na, Pathian cu lor chin u sih. Kan damnak le kan zeizong, kan zeizong, kan zeizong Bawipa cu thangṭhat chin u sih. A donghnak bik ah thlarau le biatak timi in Pathian kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Johan a ngan pali a hme 24 ah Pathian cu thlarau a si, a biatu hna nih thlarau le biatak in an biak awk a si ti bantukin tuni rami vialte nih thlarau le biatak timi kan sak tikah a bia ruat bu te le thinlung tak in sak dingin kan sawm hna. Maw Bawi Jesuh nangmah lei in hohmanh Velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Bawipa, zungzal na min thangṭhat si ko seh. Maw Bawi Jesuh. Maw Bawi Jesuh nangmah hlei in hohmanh velngei khotu an um ti lai lo. Biak awk tlak le thangṭhat awk. Biak awk tlak le thangṭhat awk tlak Zungzal na min thangṭhat si ko seh. Zungzal na min thangṭhat si ko seh. Kutthlir bu in Bawipa nang kan bia, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin Hi leicung ah hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. A zungzal tling cang seh. Thleidannak ngei lo hawikom ṭha si. Ningzah mualphonak vialte lo piak. Ningzah mualphonak vialte lo piak. Ka nunnak hi nangmah pehmi nunnak. Ka nunnak hi nangmah pekmi nunnak. Hi nunnak thiang hi nangmah kan thangṭhat. Kutthlir bu in Bawipa nang kan bia. Thlarau le biatak in kan bia zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Sifah caan ngaihchiat caan zongah. Sifah caan ngaihchiat caan zongah. Zawtfah caan lungkuai caan zongah. Zawtfah caan lungkuai caan zongah. Bawipa cu a ṭha, a ṭha zungzal. Rili le thlichia ko hmanhseh. Rili le thlichia ko hmanhseh. Harnak phunkip zong tong ko hmanhseh. Himnak lungpi chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Chungin Bawipa kan thangṭhat zungzal. Kutthlir bu in Bawipa nang kan bia, Thlarau le biatak in kan biak zungzal lai. Vancung bantukin hi leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh Bawipa. Kutthlir bu in Bawipa nang kan biak. Thlarau le biatak in kan biak zungzal. Na thinlung hi na kut kha leng pil law na thinlung hi In kan biak zungzal lai. Zaangfahnak tein secretary thawngthanh kha um lo nain kanmah mino lei kha a herh tukmi thawngthanh lo awk ṭhat lo cah khan kan van dir ta la tiah secretary pa kha cah nain zei si hmanh ah ruah zia kan thiam u timi te kha a hmaisa van chim ta ka duh mino lei mino aiawh in lawmhnak bia tawite ka van tan ta lai nizan ah Pathian lamhruainak thawngin kan khemh caah tiah ZBC mino gospel concert kan ti i a luan ciami kum hram thok in thlacamnak kan nenh cangmi zan ah tlamtling tein kan lim khawh kan tuah khawh thazaang kan pemi nu le pa nan dihlak cungah ticket cawknak siseh ka hin a hmun ah thazaang peknak in thlacamnak in ruahnak peknak in an kan teltumpi mi vialte nan dihlak cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. A re theimi kan mino vialte nan dihlak cung zongah lawmhnak van chim nolh kan duh. A hlei in hlasak kan sawmmi hna kan singer pawl zong cung zongah nizan zong lawmhnak bia kan chim cang. Tuchun zong ka hin Genevieve zong an kan telpi rih, anau le pahnih he ka hin an um, a chuahpi anau le pahnih pum dih zongah kut tlaih duhmi nih rak tlai te hna ti zong kha van chim chih ta ka duh i hi vialte tlam a tling khawh nak hnga ding caah Pathian nih lam kan hruai i thluachuahnak kan pek. Thaizing kip tu zong kan tinhmi kan khemh a si cang lai. Hi khemh tuahnak ding caah tu gospel concert tuahnak in ticket zuarnak siseh, cun kan nu le kan pa hna bochan deuhmi sin in bawmhhalnak in chawlava nan sinah kut kan i donh hna i minung tampi nih laksawng chawlava nan kan pek thongkul hrawnghrang cu a chuak la tiah zumhnak kan nei. Tuchun ni ca zongah a pe cuahmah mi nan um rih ca zongah kan alawm. Ticket man a pe dih rih lomi tete zong kha pakhat hi an um i tu zong zong khan na kan pek chih i thongkul fa hi cu kan hmuh te la. Kut nan sapmi nu le pa nih 500, 300, 1000 a kan bawmmi zong nan um, nan cungah khan alawm timi te kha van chim ta ka duh. Ima khemh kong he pehtlai in a biapit tuk caah nithum ni khi kan thawh cang lai. Nithum ni khi hika hmun hin ai thawh ding kan si cang. Cucaah cun thawng kan thanh cang bantukin hika hmun ah kan dihlak kan fale van thlah khawh zuam hna usih law, kal umnak kong he pehtlai in nithum ni khi bus a ngan pipi pathum kan hlan, minung 55 tlum pathum kan hlan, ngan pipi a tangah thil chiahnak zong um, cun private motor tete, cun kan charge van hei ti bantuk in timhtuahnak kan kal i kan kal lei cu tlamtling ngai. Sihmanhsehlaw kan kir lei caah khan zertani kha a kir ding kan si i bus a ngan pipi pathum kan hlan ni kha a tlamtlin lo caah pakhat lawng si. Cucaah cun kan vansang i a rennak in Khrihfabu dangdang zong kan pehtlaih hna. Ma cun motor hlannak a tuahmi zong kan pehtlaih hna i motor kha chas van khi minung hlei nga tlum khi pariat kan hlan. Mah pariat khin don ṭhan a hau ding kan si caah khan maka zawn khan volunteer minung van a mong khomi minung pariat kan herh. Zaangfahnak tein zarhteni kha don a si lai caah hika in biakinn in anmah kan hlannak ah khan motor kha va lak chih a hau. Volunteer nih khan hika hin suimilam 11 in zarhteni 11 in va don in hika hi zanlei 4 phak ṭhan ding si, suimilam 2 mong si. Atu kan kalnak ding hi, kan camp kalnak ding hi Ohio State chungah si, suimilam 2 chung mong a si caah maka zawn te ah cun volunteer khomi nan um ahcun zaangfahnak tein zarhteni ca khi motor mong dingah minung pariat kan herh ko hna timi te kha van chim ka duh i a volunteer khomi nan um si ahcun ka hin kan pastor Reverend Thubik Lian le keimah sinah min pek khawh si timi te kha van theihter ta kan duh hna. Cun cheukhat kan nu le kan pa van sawm van nolh rih kan duh ko hna. A hlei in Khrihfa upa te, nu upa te, nanmah kan bochan hna. Hika hmun ah khin minung 200 leng kan si lai cah khan anmah mirang nih rawl an kan rin ko nain makha pek a hau ti, makha pek hei ti bantuk le rian kan fial ciami hna le nu le pa kan rinh ciami hna tampi nan um. Rawl pek, cabuai fim, mah vialte kha tuah peng a herh caah nikhat ah rawl thum, rawl vu thum ei si cah khan zaangfahnak tein nu upa, cun Khrihfa upa chung in siseh, department kip chung in rianṭuantu kha cu kan rinh hna. Nan si khawh chung in nan manh caan paoh ah nithum ni theng nan kal khawh lo ah nilini ningani zongah rak rak kan rat chih te u ti kha van chim ka duh. Camp kan kalnak ding hi minung 800 it a si. Sihmanhsehlaw minung 205 ca chung kan booking van chap chih khawh thluahmah a ngah ko. Sihmanhsehlaw tuan kan hnulei zara thawng kan thanh bantukin kan fala ka zul ve sawh hna la timi zeihmanh ruahnak nei lo kha cu tutan hi cu um rih ko hna seh kan timi hna si i kan theihthiamnak ding zongah khan van fianter ta ka duhmi si i zei sim hmanh ah Bawipa nih lam kan hruai seh. Khika hmun ah an kan zul kho lomi zong kan senior pastor nih an kan thanh cang bantukin cingcik thlacam timi kha hika hmun in mah le inn tein um ko lai caah khan thlacamnak tein kan ṭanpi cio ko timi te kha thawngthanh kan duhmi si. Lawmnak tampi kan nei. Keimah chikkhat te ka vun i ten ta. Thiahmi ka si lo nain keimah tein kai thiah. Kan hnu zar khan ka chim cang. Cikcin thlacam. Kan hmaizar cu ka paper te he ka ra lai i nan mi nan khumh dih lai tiah kan thanh ciami hna kha ka biakam kha ka rak zulhmi si i a biapi bik cu camp kan tuah hnawhchanmi cu kan mino kan fale nih khamnak biatak an pemh khawh nakhnga biatak chungah kan i ṭhangh khawh nakhnga ti hi saduhthah a si. Hi tlam a tlin khawh nakhnga caah thlacam loin a ngah lo. Rian kan ṭuan tikah Pathian rian kan ṭuan i hi bantukin Khrihfabu program chungah a lian taktakmi kum khat ca bak i kan i ser ciami kan saduhthah bikmi kan i timh bikmi tlam a tlin khawh nakhnga caah a kakip in cawlcangtu kan um a hau i keimah hi thlarau lei kap in ka rak cawlcang ve mi si i thlacam loin mual kan tho lai i cun kan saduhthahmi zong khen a har tuk caah Bawipa sawm u sih. Thiang Thlarau kan sawm lai, Bawipa kan sinah kan pek lai. Cucaah hmual a ngei i camp a kaimi vialte nih kan i hlawkpi i kan nun thlengtu, kan biatak chungah luhpitu a si khawh nakhnga thlacam kha a biapi taktakmi a si caah hi thlacam hi kan dihlak in kan ṭang hna lai ti kha kan hnuzar ka chim ciami ka vun nolh ṭhan ta. John an kan than cang bantukin John thum ni suimilam 12 in hika hin chuah a si lai caah John thum ni suimilam 12 bakin kan thlacamnak kan awt ve lai i zarhteni suimilam chun suimilam 12 ah kan ngol ve lai. Cu kar cu 72 a si. Suimilam 72 a si caah kan hnuzar kha minung 72 kan in her hna tiah ka ti i cunak tam deuh zong a ngah ṭhiamṭhiam. Suimilam pakhat chungah khin nuva in suimilam a cheu a cheu in kan cam lai nan ti zong a ṭha ṭhiamṭhiam. Cucaah minung 72 caah hika hin zar John thum ni suimilam 12 in zarteni suimilam 12 tiang khika khin ṭha tin ka ṭial i cang i tuzing ah kutka hram ah kan bawh hna i minung 20 hrawng kan tlaih manh hna. A tang mi tampi tang rih. Cucaah zaangfahnak tein pum dih bak in nan min ṭial ta loin ka ṭin tak hrimhrim hlah u tiah kan sawm hna. Phone in chawnh ṭhan ahcun Simon pa kha a philh hui lai caah phone vei a philh lo nak hnga ding ca tlam a tlin khawh nakhnga nanmah mi pum tein kutka hram bak ah ka ṭial piak ta hram u tiah kan nawl hna. Kan chia ko lai i nan zoh lai i a lawnnak paoh ah khan nan ṭial dih lai. Nan ṭial lonak a um si ahcun a dihlak in siangtangnu sinah a kal te lai. Nan ṭial lomi hna um si ahcun pi pi mang iang pi mang iang le siangtang anmah pahnih sinah a lawngmi vialte a kal dih te lai caah anmah pahnih an i miak tuk lai. Thluachuah vialte an sinah kal dih lai, an i miak tuk lai caah khan zaangfahnak tein lawn lo tein kan ṭial piak hram u. A dih hlan lo cu ahohmanh ṭin hram nan dih a herh si le suimilam pakhat zong ṭan si ko u. A herhmi si ṭan si ta ding buffet hmanh ah pi zeimaw zah pi sau lak te kan ṭan si cu. Cucaah lakphati dawr hmanh ah sau lak te kan ṭan si mi si. Pum dih in cun zaangfahnak tein hi a khah hlan vialte hi ṭan si tein hung ka ṭial piak hram u ti kha Bawi Khrih min kan sawm hna. Bawipa nih thluachuahnak kan in pe ko hna seh. Kan khem Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Ka lawm. Nangmah nih na ka dawt caah Ka. ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl run kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sual forhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tu bantukin tlangthiang ah mah thangṭhat ṭhan kho ding in caan ṭha kan petu kan Pathian hmasabik a min thangṭham ko seh. A hleikhun in Pastor Appreciation Day timi pastor hna upat peknak ni zong calendar ning tein caan kan hman khawh ca zongah caan ṭha kan petu kan Pathian cungah kan i lawm timi kha hmasabik ah vun chim ta ka duh. I caan sau nawn ka hin dir ding ka si caah kha toi khawh chung in ka zuam lai i pakhatnak bik ah thawngthanhnak lei ah ka rak lut hmasa lai. Pakhatnak bik ah lawmhnak bia chim ta kan duh. Nizan chun ah kan nu le hna hruainak in rawl thlacamnak um i cu chungah cun aa tel khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Khrihfabu caah zaanghlei cawi in thla nan kan campiak, nan cammi cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah hal piaktu Khrihfabu caah thluachuah hal pengmi nu le pa in ser chin ko hna seh ti zong kha lawmnak bia he pehpar in vun chim ṭhan ta kan duh. Cu ve ṭhiamṭhiam bantukin zan zan suimilam pasarih ah khan mino le CE hruainak in concert an kan tuahpiak i kan i lawm taktak. Caan kan hman piakmi nan dihlak cung kan i lawm. State dangdang in Pathian hla sa ding in thazaang pek ding in a rak kai a rak ra khomi nan dihlak cungah kan i lawm. Cun a hlei in ka hin kan music band hna si hna seh ṭuanvo ngeitu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Inn in a rak ra kho lo zongah inn in a rak ngaimi nan dihlak cung zong kan i lawm i a hlei in thazaang a rak pemi hna nu le pa nan dihlak cung zongah khan kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih hi bantuk kan tuah tikah an kan tuahpiak tikah hin kan fale hi cawisan si ve. Hla bia le hla in ṭhanchoternak kha program pakhat a si ve caah khan mino cu hlasaknak lawng si ti bantuk lawng khan ruat loin Pathian thangṭhat si pinah kan miphun kan ram kan bia le kan hla kan Khrihfabu chungin a ṭha an chuak chin khawh nakhnga ding caah thazaang chuahnak pakhat a si ve ca zongah hin kan i lawm. A tel khomi nan dihlak cungah kan i lawm ti kha vun chim ṭhan ta kan duh. I tuzarh chungah hin Laitlang lei ah ngaihchiatnak pakhat kan tong i cucu Pu David Lian Cawng Thia hringtu a pa nih a kan liamtak i cu zong cu ngaihchiatnak hika hmun in kan in hrawm hna. Bawipa nih in hnem hram ko hna seh ti kha Khrihfabu hna kan thlacamnak si. Cu khawh cun thawngthanhnak le vun kal ṭhan u si law CDM fund CDF fund caah pakhat ah 50 timi kha bulletin ah ṭial lengmang zeizat dah kan hmuh cang timi kha kan langhter lengmang i nan hmu dih ko lai. A tlawmpar rih ko teima hram ko hna usih pe hrimhrim ko hna usih pek lo hi kan hnulei ah khan an chim cang kha thiau thiami lawng sari ma hman hi zaanghlei cawi sari lo thiami lawng sari thiami tal hi cu tlin hram hna usih ti zong kha forhfialnak bia vun chim ṭhan ta kan duh. I vun tenh ṭhan rih ko ning law bulletin ah nan hmuh ko lai. Tu hi voikhatnak ka hmuh si rua ka ti. Cheuhra cheukhat tinhmi hi kan nei lengmang ko. Sihmanhsehlaw atu caan bantuk hrawng ah hin cun kan tlin bal rih lo. Le Pathian a ṭha. Kan hnulei zarh khan tinhmi kan phan cang i atu tangmi cu tinhmi leng khi si cang lai. Petu vialte nan dihlak cung kan lawm. Khrihfabu caah le Pathian le ram kaunak caah thazaang nan chuahmi nan dihlak cung kan lawm. Pe chin ko hna usih ti zong kha lawmnak bia he vun pehpar in vun chim ṭhan ta kan duh. Mino camp kong tampi kan chim ti lai lo. Chinchiah ding ngaingai pakhat ummi cu tu thla ni 24 zarhpini atu bantuk pumh a dih khawh cangka in bupi meeting a um lai. Suimilam pakhat cung a rau lai lo. A ruang cu 2022 in cun siseh atu hrim in structure timi kan i hruai ning hi tlawmpal thleng usih ti kha biachahnak si. Bylaw he aa pehtlaimi paoh cu Church Council nih a thlen dih cang. Kha bylaw nih a thlenmi pawl kha constitution ah aa vaa tlaimi tete a um. Cucu fehternak bupi nih tuah ta lo ahcun a nun kho lo caah khan tukum thimnak le kum dih tiang ah khan hman cawl a herh lai caah khan cu he pehtlai cun fehternak tuah a si lai i pum dih khawh cangka in kan tangta dih hna lai i cuka cun meeting kan tuah ta hna lai. Quorum a um lai lo. A tangtami vial paoh in tuah si lai caah sahernak he tangta hrimhrim ding in hika hmun in nawl kan in duh hna i hmaizar zong ah tu bantukin theiternak kan tuah ṭhan ṭhiamṭhiam lai. Cucu kan thawngthanh mi si selaw atu cu pastor appreciation peknak he kong he pehtlai in ka lut lai. A tawinak tein vun chim duhmi cu pastor appreciation hi October thla ni hnih thong 1990 le kum hnih ah khan George Hall timi nih Kansas City a ummi George Hall nih a rak thawkmi a si. Ti kha a thawktu le an thawknak hmun le a kum ni ni thla te kha pakhatnak vun chim ta ka duh. Kanmah Khrihfabu teh ti ahcun pumpak in thlacam piaknak cu kan nei nan nei ko hna lai nain Khrihfabu program pi in pastor upat peknak caan kan hman hi atu he hin a voi thumnak si. I kan lawm tuk hringhran ti kha vun chim ṭhan ta kan duh. Kan pastor te zeitik ah dah rian an luh timi theih theih thei lomi kan um sual ah vun than ṭhan ka duhmi cu Reverend Dr. Thlau Bawi Hrin hi 2006 in ka kan Khrihfabu ah hin pastor ṭuan hram a thawk. Reverend Dr. Peter Rakham Thang Ngan hi 2007 in a thawk. Reverend Ngun Kham hi 2017 in a thawk. Reverend Thabik Lian hi kum 2000 in a thawk. I cucu kan pastor te hna ka Khrihfabu ah thlarau 2020 si ko lo ma? Kap 2020 in a thawk ko Reverend Thabik Lian kha ka pal sual te ka vun zoh ṭhan ta. Cucu thawk i cuticun ka kan Khrihfabu ah hin thlarau tirawl pek dingin kan pastor te hi an phak ning a si ti kha an phannak he pehtlai in vun chim ṭhan ta kan duh. Kan pastor te hi an zapi tein talent dang an nei dih. Khuaruahharnak sinak cu nan ngian hna si ahcun an talent hi aa lo lo. Talent dang an nei dih. Pathian nih minung pumpak pakhat cio hi talent a kan pek dih ko. Nan chin kan theih ding cu fingerprint timi hi kutpi nam timi fingerprint hi vawleicung minung vialte kan fingerprint hi pakhat hmanh aa lo lo ti si. Aa dang dih. Cucu Pathian nih a hlei khun in a kan sernak kha cu kan fingerprint ah cun a langh khawhnak si. Kan pastor te zong hi Pathian he lei thazaang kan peknak ah hin anmah le thluachuah peng ning talent hi aa dang dih hrimhrim ti kha an talent kong cu caan sau tuk ka lak lai ca ka chim ti lai lo. Kan lawm tuk hringhran. E pastor te hi kan Khrihfabu caah cun laksawng bantuk ah an si. Anmah nih an kan cawnpiak tawnmi cu nupi le fa le va le hi laksawng a si an kan ti. Kanmah Khrihfabu zong kan Khrihfabu caah hin kan pastor te hi Pathian nih a kan pekmi laksawng an si. Cucu laksawng ah kan cohlan si ahcun member vialte nih kan cohlan hna si ahcun kan cohlan ciami cungah kan cohlan chin hna si ahcun Pathian nih Khrihfabu thlarau lei kan ṭhannak ah pumsa thinlung thlarau kan ṭhannak ah thluachuah kan pekpiak chin hna lai ti zong kha vun chim ṭhan ta ka duh. 2021 American Got Talent khi an tuah tawn i tukum a ngahmi cu magician pa nih ngah cu khuaruahhar ngai si. Magician pa nih 2021 American Got Talent kha a ngah i cucu Dustin Tavila an ti rua ka ti a min cu ka ṭha ka chim thiam lo. Cu pa nih a tuahmi kha ka zoh tikah zei kan ti lai, biafang pahnih kha a biapi in a langhter. Cucu zei dah si tiah cun pakhatnak ah power timi le pahnihnak ah gift timi kha a langhter. Cucu a tuanbia kha a piahmi kha ka chim si ahcun a rauh tuk lai caah i Pathian nih hika hin Khrihfabu thlarau lei ah power thazaang kan ngei chin khawhnak ding caah kan pastor te hi power si power kha vun sermon cun tam tuk lai caah cu vial cu ka chim lai. Cun gift timi peknak pek an nunnak hrimhrim hi an kan pek ko. Pastor te hi a caan taktak ti ahcun caan kan sui piak ko hna. Cu tikah zung a kai lai, cu tikah zung kai lai timi kan sui ko. Sihmanhsehlaw a taktak an ṭuanmi hi nan ruat bal dik maw? 24/7 bak suimilam 24 chung ni sarih chung hi din lo bak in an ṭuan. I tuak chun hmanh u zan ṭim zau zeitik nan her caan zongah Dam lo kan ton pakhat si ahcun kan pastor te kan au ko hna. An Khrihfabu member phone an theih cangka in an tho le an thok ko. An inn ah study, Bible study an tuah, thla an cam. Hi vialte an rian ṭuanmi khi Khrihfabu ca lawng te a si. Ni sarih chung suimilam 24 chung din lo tein an kan ṭuan piakmi an si. Ca kan lawm tuk hringhran. Kan dawt hna na ding a ruang zong hi tampi ka ṭial na tein sau tuk lai caah ka vun cu vial cu ka vun ngol lai i ka chinchiah dingmi cu kan pastor te hi Pathian nih kan Khrihfabu caah kan pengmi thluachuah an si. Vision tampi Khrihfabu caah an kan ngeihpiak. I power timi le gift timi hi annih cu kan Khrihfabu ah an rianṭuannak hi an hman peng. Pathian nih hman khawhnak pe chin hna seh. Suimilam 24 chung rian an ṭuan peng ti kha toinak tein vun chim ta ka duh i tampi chim ding um len ko lai nain cu vial cu vun chim khomi selaw pastor appreciation an thok tikah Timote ngan kuakhannak Timote ngan 5 17 le pakhatnak Thessalonian 5 12 13 kha chirchan in pastor appreciation hi an tuanak si ti zong kha toinak tein vun chim ta ka duh. E tu cu atu ka vun dir hin video clip le laksawng pengnak kha ka rak pe lai. Video clip kan nau le kha zaangfahnak tein timcia tein kan um piak ulaw phundang deuh tein tawi tein phundang deuh tein an kan tuah piak. E zaangfahnak tein laksawng petu kan nu le kha pulpit hnu lei ah hmunhma la rih ding in voikhrim in kan sawm hna, la chung ding in kan in sawm hna. Khrihfabu pi nih laksawng peknak a dih khan nubu nih caan an rak hman te lai. Cu cun mino, cu cun CE a changchang tein a pek ding a ummi department nan um si ahcun au hau lo tein nan rak pe te hna lai ti zong kha vun chim ṭhan ta ka duh. Atu cu video clip in caan kan hmang ta hna lai. Zei ruang ah dah Bawipa na thangṭhat lai? Zei ruang ah dah Bawipa na thangṭhat lai? Number one, an khamh caah na thangṭhat lai. A fiang. Sualnak chung in an luatter i nunnak chungah an luhpi caah Bawipa ka lawm tuk ee na ti. A hmaan ba? A vun changtu ah Bawipa ka sualnak vialte na ka ngaihthiam. A vun changtu ah Bawipa ka zawtnak vialte na ka damter. Aho nih dah chim lo in um khawh lai? Zeicahtiah Pathian hi kan dawt taktak ahcun amah he hawikomhnak hi kan duh bik ko lai. Amah he umṭi hi a nuam kan ti peng ko lai. Bawipa thangṭhatnak hmun rat cu a nuam tuk nan ti peng ko lai. Pathian bia ngaih cu a nuam nan ti peng ko lai. Zeicahtiah Salm number pakhat a fiang tein kan chim ko cu te. Miṭhalo mi hna khuakhannak ai tel lo i Pathian a nehsawhmi hna sin zong ah ṭhu lo i misual mi hna lam zong a zul lomi cu milunglawm an si. An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an tuan. Nihin kannih pawl kan ruahmi hi zei kong dah a si? Laimi lungretheih zawtnak ngeimi kan tam tuk cang. Zei ruang dah US ram ah kan ra i kan duh kan nunnak sullam a ngei tuk cang lai duhdim nunnak kan hmu cang lai tiah kan phak hlan ah kan rak ruahmi lungretheih a zawmi kan tam deuh. A fiang bakmi cu nunnak sullam khi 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 kan nunnak sullam lungvar si tiah kan rak i theih lo in kan kawlmi thil ah hnangamnak tak a um lo kan nunnak sullam tak um lo nunnak sullam cu Jesuh Khrih dah ti lo a dang vawlei cungah zei lo ti kha fiang tein chim. Asiahcun te unau hna nawl ngai lo nun cu zei si? Nawl ngai lo hna nih zei ziaza dah neih? Nawl ngai lo hna nih zei bantuk lungput an neih? Timi kha a bal cun ka zoh tuah lai. Nang na tel sual maw? Hi ka tel sual maw? Titus nga pakhat hme le ruk ah Titus nga pakhat hme ruk ah Pathian kan hngalh ti cu an ti kha. Pathian kan hngalh ti cu an ti. Sihmanhsehlaw an tuahnak nih an chimmi cu a si lo ti kha a langhter. Kan i lawm. Video clip a kan tuahpiaktu kan mino hna nan cungah kan i lawm. Tu cu laksawng peknak in caan kan hmang lai i nihin hi laksawng peknak kan tuah tikah kan pastor pakhat simi Reverend Dr. Thlau Bawi Hrin kan sinah a tel kho lo. A ruang cu anih hi schedule CBCUSA a ṭuan tikah schedule kha a um ciami lawng te kha si tikah nihin hi Khrihfabu dang ah caan hman ding ah timcangmi rak si caah khan a tel kho lo nak si ti zong kha member nan dihlak theithiam ding ah theihter le theihter kan duhmi hna si. Cun nihin chun zong hi Reverend Thabik Lian innchungnu kha a pawng ah ṭhu lo ziah amah lawng a ṭhut hnga a ti khuaruahhar mi nan um sual ah a dam lo caah si ti zong kha Khrihfabu nan khuaruahhar lo ding ah khan than ka duh i thlacamnak tu bawm cio hna usih ti zong kha vun chim than ta kan duh. Tu kan chim ṭheo tawn an chim tawnmi cu pastor zong si zongah community rianṭuanmi an si zongah hin nupi le nih thazaang pek lo le nupi le nih dirkam lo ahcun rianṭuan hi har ngai ti hi an chim tawnmi si. Kan nu le kan pastor te nupi le nan dihlak cungah kan i lawm. Kan pastor te Khrihfabu dih a herhnak kip ah nan kan thlapiakmi hna cungah kan i lawm. Anmah bantuk bak khi Pathian rianṭuannak ah anmah tluk in a re theimi an si ti zong kha kan, kan pastor te nupi le cungah lawmnak bia vun chim ṭhan ta ka duh. Atu cu laksawng peknak in kan caan kan hman hna lai i zaangfahnak tein kan pastor te kha pulpit cungah hmunhma lak ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan i lawm. Zaangfahnak tein laksawng petu ding kan nu le kha hmunhma lak ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Tutan kan pastor te Khrihfabu nih laksawng kan pekmi hna hi atu an hruk ciami bawngbi hi cu an rak i hruk chung i angkileng hi kan hrukter hna lai i sut laksawng kan pek hna ti kha kan chim duhmi si. Sut laksawng kan pek hna i an bawngbi hi an rak i hruk cia i angkeleng hi kan hruk hna lai i nihin hin hi Khrihfabu laksawng pekmi in caan an hman ti kha vun theihter ṭhan hna kan duh i tu i atu cu laksawng peknak caan si lai pakhat cio hrukter ding kan sawm hna. Han thla tu kha dawh tak in rak kan thla piak hna. Kan i lawm tuk, laksawng petu nan ṭhu kho. Kan pastor te tu kha nan dir rih hna lai i nubu cu kho cun mino changchang tein laksawng peknak nan rak ngei hna lai. Ka lawm. Tu bantukin pastor te conglawmhnak caan ṭha ah kei zong caan an ka pek ve caah kaa lawm tuk. Tu cu laksawng pakhat hnu pakhat in an kan lakpiaknak si lai i Reverend Dr. Peter Darkham Thang Reverend Ngun Kham. Reverend Chabik Lian. Reverend Dr. Thla Or Boy Shin amah rat khawh lo ahcun an nu kha zaangfahnak tein laksawng hlam ding kan sawm. Silole pakhat khat nih Saya David Van Ceu Lian kha zaangfahnak tein nu le ni laksawng kan pek ve caah khan laksawng hlam ding kan sawm. Cun nan dihlak cungah kaa lawm tuk. Kannih mino lei zong in laksawng fa tete kan tuahpiak ve hna i pastor cungah kan i lawm tuk, kan in dawt tuk hna timi langhternak ah laksawng fate kan pek hna. Cun dawtnak tlang tumpi zong kha kan i pek chih hna. Midang nih pekmi hna nakin a ngan deuh te lai. He pakhat nak ah Reverend Dr. Peter Dr. Thang an si lai. Pahnihnak ah Reverend Ngun Kham. Pathumnak ah Reverend Chabik Lian. Palinak ah Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin um lo caah ka nu Bawinu nih van hlam piak. Palinak ah CE Director David Lian. Kan pastor te CA director nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Bawipa nih thluachuah pe ko hna seh. Si le hi ngakchia deuh nan kan ti. Kan laksawng hi ngan taktak lai, nan thei te lai. Ca cun tu kanmah can si lai. Kan nih cu phundang deuh kan pe hna lai, nan ra lai lo, kanmah bak nih kan pe hna lai. Nan kal chukcho kha nan ba sual lai. Ca cun kan pastor te si le director te kan i lawm tuk hringhran timi ka chim kan duh i CE hi bawm peng kan her. Ca cun khoika kan kal paoh hin rak kan bawm peng u, rak kan zu peng ko timi zong kha zaangfah kan nawl hna i ka hin laksawng chungah hin phun tampi um caah khan nan rak zoh te lai nan thei te lai timi kha chim ka duh i kan i lawm tuk ti langhternak caah khan laksawng te kan tuah ve i tete cu na kan cohlan piak dingah kan in sawm ve hna i cu hlan te ahcun zangfahnak tein ka pi dawt meng kha laksawng hlam dingah khan kan dir piak ta lo tiah kan nawl. Cun Pu Khua Bik. A hmasabik ah kan senior pastor Dr. Peter Dar Kham nih laksawng hlamnak caan si lai. Pahnihnak Reverend Kham. Pathumnak Reverend Thabik Lian. Pathumnak Reverend, oh sorry, palinak Reverend Dr. Thlau Bawi Shin. Panganak C Director David Van Cio Lian umlo ca pa. Kan i lawm tuk hringhran, Bawipa nih thluain pe ko hna seh. Kan pastor te kha nan ṭhu kho cang. Pulpit cungah an i phaw ta. Kan i lawm tuk. Tu bantukin kan pastor te Pathian nih thluachuah pek mi hna nun khuasaunak Khrihfabu caah zaanghlei cawi in thlacamnak in siseh, a caan peknak in siseh, thlarau tirawl peknak in siseh, a kap kip in a kan zohkhenh chin khawh nak hnga ding caah pumpak cio in thlacam bawmh philh hna hlah usih. Pastor te, kan pastor te kan i lawm tuk. Kan zapi kan kut kan bengh hna lai i cucu kan lawmhpinak sala hna donghnak si lai. Kan i lawm. Bantuk caan ṭha caan sunglawi an kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Keimah hi 2020 in Atu tiang khi a leng ah i pumh le mithmai ton i i pumh le mithmai ton in Pathian thangṭhatnak hla sa timi hi atu ka voikhatnak si. Mah ca Pathian cungah zong tampi ka lawm. Ruahlo piin kan ram mah bantuk kan ton caah keimah zong hi Pathian nih lam a ka hruai i keimah nih kaa timh ciami cu si natein Pathian nih ka nun chung khi khua a khan dang khi a mak ngai. USA ah ka rak phan kho i nanmah hi mithmai ton tein na ton khomi cungah Pathian sin zongah kaa lawm tuk. Le atu ka sa dingmi hla cu Loka e te to timi hla si i keimah ka nun chungah ka uar tukmi le thazaang ka lak tukmi hla si le mah hla te hin thazaang la ṭiu si ti kan sawm kan duh hna le vawlei cun kan nunnak ah kan nih hi mileng kan si chikkhat te caan tawi te nungmi nunmi lawng kan si ko natein kanmah vawlei cung nunnak vialte kaltak in chola zei kan ti lai zati ya zati ya kan zeitin te oh zati ya nung lo in thlarau lei ah dir in Pathian Pathian caah a nungmi kan pastor le nan cung ah khan upatnak tampi kan pek timi zong kha chim ka duh le kan nih member kan si zongah Pathian rian hi pastor te rian lawng si ti khan ruat loin kan nih zong kan nunnak in siseh Pathian sunparnak Pathian sunparnak caah nung khawh khi i zuam u si. Keimah zong cu a nung kho tukmi ka si lo natein Pathian Thiang Thlarau bawmhnak in nun khawh kaa zuam vemi si i kan dihlak tein nun khawh i zuam u si timi te kha timi tein mah hla tein thazaang pek kan duh hna. ခံယူရင်နဲ့တင်မွေးဖွာဒီမြေကိုခဏတွင်ရောက်လာသူသင်မသိတော့လောကလည်းများစွာတဲ့ရှောက်လမ်းစမစမပြေတာတွေကြုံတွေ့လေကိုတော်ဒီသင်ရဲ့အနာမှာပဲအမြဲဝမ်းမြောက်ပါကိုတော်ဒီအလုံးကောင်းမြတ်သောဖခင်သခင်ပါဘူပန်ဆရာတွေဘာမှမရှိတော့အစင်သာတဲ့နာမှာမနေရင်လေးနဲ့နာမပြောင်းလဲတော့ကိုရောရဲ့နောက်ထပ်တည်တော့တင်ဒီလိုလိုခံစားရတာတင်ချီးမွမ်းလိုက်ပါကွာ ဖြာမြတ်တွေပေးစဖို့ရောတင်ကြည့်ခဲ့ဘူးရင်ကွာကိုနိုင်တလောက်စကပါဖယားမြဝန္တာမှာလောကရဲ့စာဖြစ်လင်းဖြစ်အမြဲတမ်းသက်ရှင်ရင်ဖော်မကုန်သောခြေစွတော်တင်ကြွရှိနေမှာ တင်ဒီလေဖျားရဲ့မြင့်မြတ်လာသောနှလုံးသားမြတ်တာကိုခံယူရင်နဲ့တင်မွေးဖွာဒီမြေကိုခဏတွင်ရောက်လာသူတင်မသိတော့လောကလည်းများစွာတဲ့ရှောက်ခံစမစမပြေတာတွေကြုံတွေ့လေကိုတော်ဒီတင်ရဲ့နာမှာပဲအမြဲဝမ်းမြောက်ပါကိုတော်ဒီအလုံးကောင်းမြတ်သောဘုရားခင်ပါဘူပန်ဆရာတွေဘာမှမရှိတော့အစင်သာတဲ့နာမှာမနေနေနဲ့နာမပြောင်းလဲတော့ကိုရောရဲ့နောက်ထပ်ကတိတော့တင်ဒီလိုလိုခံစားရတာတင်ချီးမွမ်းလိုက်ပါကွာဖြာမြတ်တွေပေးစဖို့ရောတင်တွေ့ခဲ့ဘူးရင်ကွာကိုနိုင်တလောက်စကပါဖျားမြဝန္တာမှာလောကရဲ့စာဖြစ်လင်းဖြစ်အမြဲတမ်းသက်ရှင် ရှိနေမှာ ဖော်မကုန်သောကျေးဇူးတော်သင်အတွက်ရှိနေမှာ Bawipa nih sunparnak co ko seh, nan zapi cungah ka lawm. Tuni caan ah pastor te upat peknak ah keimah zong lunglawmhnak biachim dingin caan ṭha a ka petu hmasa bik ah Pathian ka thangṭhat i caan a ka petu rianṭuantu hawi le kom vialte cungah lunglawmhnak ka ngei timi te kha hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi si. I Nihin i lunglawmhnak bia ka chim tikah hin Khrihfabu aiawh in a si lai caah khan pumpak cio in pastor te cungah lunglawmhnak nan ngeihmi vialte kha keimah pakhat nih ka chim lai tikah khan a tlamtling lomi thil tampi a um ko lai. Sihmanhsehlaw vai a ruah zia rak ka thiam ko u timi te kha hmasa bik ah nawl kan duh fawn hna. I pastor te cungah lunglawmhnak timi hi zeidah ka chim lai ka ti ahhin a tam tuk i zei ka tial i ka tial i ka ka vun tial ah khan a donghnak a sermon ah chuak ṭhan lengmang i zeitin dah si hnga ka ti ka ka hawi le kha zeitin dah ka chim a ṭhat hnga nanmah nih khawng sin rak ka pe tuah ulaw ti khan ka hei ti hna i na thinlung i ummi kha chim ko ti khan an hei ka ti ka chim cia cang bantuk khan a tlamtling lomi thil tampi um lai timi te kha vun nolh chip ṭhan ka duhmi si. I kannih hi Pathian nih thlua a kan chuah i pastor te pali le director pakhat kan ngeih hna i nihin ni caan tiang ah hin Pathian nih a kan dawt. Tunai ah khan kan secretary pa nih khan ka chim lai ka timi vialte kha talent kong a sia innchungkhar kha zohkhenhnak le Khrihfabu an kan zohkhenhnak kong vialte kha ka chim lai timi vialte kha a ka chim khen dih cang i amah bia kha i rin ko ning ti vun ti vun ṭhut awk kha le a ṭhat lo caah khan ka vun chim ka vun chim ve ṭhiamṭhiam ko lai. Pathian nih hi bantukin kumpi kumkhat chung kan i hruainak ah pastor te zong lawmhnak caan ṭha zong hi a thar in kan hmuh ṭhan caah hin kan i kan i ka lawm tuk timi zong kha ka vun chim ṭhan duh i kan theih cia bantukin COVID-19 ruangah vawleicung pumpi ah vawleicung pumpi ah minung tampi nunnak a liam cun minung tampi in kan zaw cun kan dam ṭhan hna cun a hleice in kha lio caan ah khan Pathian thawngṭha bia chimtu hna zong tampi an nunnak a liam tikah hin minung kan si ve caah hin kan pastor te zong hi an thin hi a rak phang pah ve ṭhiam ko lai ti khin ka ruat ve. Zei ruangah ti cun hi kan hnu lei ah Dr. Hre Mang nih a chim cang bantuk khan a rak chim cang kha mu pastor te zong hi pakhat hnu pakhat an kal i Bawipa kan nih zei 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 tik ah dan a kan lak ve lai timi lawng hi kan thlacam a si ko tiah ti bantuk khan kan pastor te cu an thlacamnak cu a si lai lo nain ti an thinlung te cu thin cun phang pah ve ko lai. Zei ruangah ti cu thi cu minung nih kan leiba a si ko nain tein an rian ṭuan hmaban a dih ve rih lo tik i nunnak dih kha cu an, an, an i ruah ve lai lo. Cucaah cun Pathian sinah lunglawmhnak bia kan chim. Pathian nih nung dam tein nihin ni caan tiang lam a kan hruaipiak hna caah hin Pathian cungah kaa lawm tuk timi te kha keimah pumpak in vun chim ka duhmi si. I kan pastor te hi minung member hi vialte an kan zohkhenhnak dik ca hin zeitluk in dah an lungre a theih lai i khi an lungre theih an vansan caan hi a tam ngai lai ti hin ka ruat. Zei ruangah ti si ahcun family pakhat innchungkhar khar kan zoh tikah nu le pa kan si tikah kan innchungkhar khar zeitindah a tlamtling khawh lai i a ṭhat khawh lai ti khua kan ruahnak hmanh hin kan family te kan zohnak hmanh ah hin kan lungre theih caan le kan thabat caan hi a tam tuk hringhran. Kan fale kong ah siseh, cun va, nupi le nih va le kong ah siseh, va le nih nupi le kong ah siseh, fale kong ah siseh, innchungkhar khar khatlei kong ah siseh, khatlei kong ah siseh, kan khuaruah kan vansan har kan vansan caan hi tampi um. Cu kan innchungkhar khar te kan zoh hmanh a si tluk in kan lungre a theih a si si ahcun kan pastor te an dirhmun hi kan zoh tikah cun an lungre theih le an vansannak caan hi tampi lai. Zei ruangah cu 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 Khrihfabu an kan dawt ca ruangah khan a si timi te kha vun langhter ka duhmi si. A hleice in ngaihchiatnak a tongmi nih hin kan theih khun lai ti hin keimah ka ruah ning cu si. I nizan nai te ah khan kan hawipa ngaihchiatnak a tongmi inn ah kan kal i an inn i a um i a nu nih a timi cu Kan ngaihchiat lio caan cun ee ui le ar nih an kan len hmanh ah hin kan i lawm tuk ee kan inn ui le ar te kan inn cung an rak kai hmanh ah hin kan i lawm tuk te a ti. Cu bantukin kan ngaihchiat le kan thilrit lio caan ah pastor te kan pastor te an mithmai kan hmuh tik hna cun zeitluk in dah kan thilrit khi a zan timi khi ngaihchiatnak a tongmi nih cun kan theih dih ciomi kha a si ko lai. Lunglawmhnak zongah cu ṭhiamṭhiam a si. Binabia lunglawmhnak, innthar thlacamnak siseh, nauthar birthday caan zongah siseh, cun ṭhit umpuai zongah siseh, kanmah te cun kan tuahmi cu a tlamtling tikin kan i ruah ko lai. Sihmanhsehlaw pastor te mithmai kan hmuh lo tik hna a si ahcun kan thinlung khi a zor suk ngaingai. Cucaah cun kan pastor te hi kan Khrihfabu ca hin zeitluk in dah an rak biapi timi hi pumpak cio kan nunnak nih hin kan rak theih cio ko lai timi zong kha tu zingka caan hin vun chim ka duh i an cungah hin lunglawmhnak taktak kan ngei. Khrihfabu chungah kan zawt kan fah caan ah siseh, kan herh kan bau caan ah siseh, thla an kan campiak, Pathian sinah thluachuah an kan halpiak tikah hin an cungah hin kan i lawm tuk hringhran timi te kha Khrihfabu aiawh in vun chim ka duhmi si. Cun cun kan hnulei ah vei nih Herman nih ka hin Shini pa te nih khan cawnpiaknak ah a chimmi cu hi kan Khrihfabu chung ho cio Khrihfabu chungah hin kan Khrihfabu chungah hin zuding sa ei tete thong a tlami tete zong khin um tikah keimah nih dan ka pek tawnmi hna cu khi khualak ah activity va tuah ulaw ten nan hour kha ka chim ṭhan u timi kha dan hi ka pek tawn hna ti cucu pastor te sin a kan hal tik na han rian an rak ṭuan ma tiah an ti tik hin pastor ne cu an ṭuan an ṭuan ti hin an rak ti tawn i ma cun biakinn chung rian ṭuantu kan hal tik hna an kan bawm nemmam lo ti hin an ti tawn e ti kan pastor te hi a chel caan ah cun Khrihfabu zong nih lih kan chimternak caan hi a tampi cu cu zei ruang ah dah si ti si ahcun kanmah kha an kan dawt tuk ca khan kan sual kan palhnak vialte le kan santlaih lonak kha anmah lu cungah an i khinh dih i kan thilrit chawngtu an si an cungah kan i lawm tuk timi zong kha vun chim ka duhmi a si. Cun kan pastor te hi keimah pumpak hrimhrim in cun kaa uar tuk hna. Zei ruangah ti si ahcun lungsaunak an ngeihmi vialte le toidornak le dawtnak le an biathlum an bia-al vialte hna hi nifatin te kan i hmuh tikah hin an kan theihter lengmang tikah hin an nun hi cawn awk a tlakmi thil tampi a um timi kha vun chim ka duhmi si. I hiti ka ka khat khat kan kal tik zong kan pastor te kong hi kan i ceih tawn hna i kan pastor te kong hi vai khi kan chim cio hna tikah khin kan hawile nih ei nan nin nan pastor te cu thawngṭha chim an thiam tuk an pastor nan thawngṭha chim kha cu kan rak ngeih i thazaang kan la an vun tikah khin a rak i lawmmi kha amah silo keimah khi a lulu in ka rak i lawm i ka tha a rak nuam tuk zei ruangah ti si ahcun khi bantuk pastor ṭha kan rak ngeihmi hi Pathian thluachuah a si timi te kha vun langhter ka duhmi si. Cun atu khan kan secretary pa nih a chim cang bantukin khi pastor te hi talent an rak ngei dih cio an rak ngei dih cio i an talent tete hi rak vei khi nanmah nih pumpak in nan vun tong a si cun nan vun ton cio a si si ahcun khi ruah har ngaingai khi si. Kan pastor te nih a harnak kan ton lio caan le thinphan thlalaunak Khrihfabu nih kan ton tikah an bianem le an holh thlum in le Pathian an dawtnak le Pathian an zumhnak in an vun kan cawnpiak tikah hin kan thilrit le kan harsatnak vialte khi philhter dihlak hin bia hi an kan chimpiak khawh tikah hin hi vialte an talent cung zongah hin Pathian cungah lunglawmhnak bia kan vun chim. Cun kan hawinu nih ati vai kan a cheukhat kan nu le nih an timi cu kan pastor te hi an nun a nem tuk i lachon bantuk an si an nun a nem tuk i tlawmpal te vun puar hrang pah hna selaw a ṭha men lai an ti. Cucu cucu an i chuahpi ve mi thil a si ve lo tikah khan a thiam lai ding zong hi vai ruah awk khi um lo. Cucaah cun an nun nemnak te le an i toidornak te hrimhrim nih hin Khrihfabu lungthin tha a damter tuk timi te zong kha vun chim ka duhmi si. A hleice in hika hin Reverend Ṭhabik zong hi an lakah ngakchia bik te a si ko nain te Pathian nih thiamnak te a pek i talent music lei in siseh thawngṭha bia chim zong a za tuk ve ṭhiam ko nain a hleice in Pathian nih a pekmi hlaphuahnak hlaphuah thiamnak siseh cun music lei zong in siseh kan Khrihfabu cungah hi bantukin a vun kan hruai tikah amah nih vun kan hruai hnu cun hlasak zong a nuam ma cun choir sakmi zong khi piano an vun tim tuk an vun tum tikah khin hlasak zong khi a ngaih a nuam a khunmi khi a lo i annih zong Pathian nih hmailei a hmang chin lengmang ko seh timi zong kha amah pumpak ca vun chim ka duhmi a si. Cun a hleice in keimah caah hin keimah nih kaa uar cemmi hna cu zei dah si ti si cun kan pastor te hi an chim lengmang bantukin CCOC ka kal lio a timi hi an rak chim lengmang mi si. I kha lio caan i CCOC kal rak timi kha a rak har tuk mi si. Minung tampi nih an rak ngamh lomi thil a rak si. Nunnak dihlak pek i rammui ah a rak kalmi rian a rak ṭuanmi kan pastor te an si caah hin vaya an nunnak dihlak hi Pathian nih hi ca hin a rak i pe cangmi pastor a mi a fa hna an si caah nihin ah hin ka uar khun bik hna si. Nihin ah cun ram ṭha bik American ram ah hin an ṭhu an dir pastor an ṭuan kan rak ti ko lai nan tein an rak kal cia takmi an nunnak chungah khan zeitluk in dah Pathian ca hin an nun an rak i pek cang timi te kha ka hmuh tikah hin kaa lawmh khunnak hi a si i mah he pepar in aa pehtlai lo tuk nan tein vun chim ka duhmi cu zeidah si ti si cun atunai kan nau Genevieve Sui zong hi a family chungah hin a nu le pa hi Pathian rian a ṭuanmi an si. Missionary phaisa pek lo tein an nunnak dihlak in Pathian rian a ṭuanmi an si tikah nihin ni ah annih innchungkhar khar nih harnak an rak ton tikah Pathian nih ruah lo tukin harnak an rak ton lio caan ah khan a rak bawmh hna i amah lawng hmanh si loin a nau le pahnih te an unau pathum te he American ram ah lunglawm thanuam tein an rak phak tikah hin Pathian rian ṭuan tik hin lungthin dihlak an rak i pek tikah hin kan herh tik caan ah Pathian nih hin a rak kan bawmh ve ko timi te kha khi tette khi ka rak hmuh tikah hin cu bantukin kan pastor te zong ah hi a hlan a rak liam ciami kum tampi chungah khan an nunnak dihlak in Pathian rian an rak ṭuan cang caah hi nihin ni zong ah hin Pathian nih a ṭha bik in lam a hruai ko hna timi hi ka hmuh tikah hin an cungah hin lunglawmhnak tampi ka ngei timi kha vun chim chap ka duhmi a si. I cun catial thiamtu pa nih zeitindah ti ti si ahcun sibawi te nih hin mizaw ti i an zawtnak hi a zei he dah a zawtnak bik hi a si ti a zawtnak kha hmuh an i zuam i zeitindah kan damter khawh lai timi hi sibawi te nih an i zuam ee ti cun i biaceihtu nih zeitindah mah mipa mah minu hi a sualnak ka hmuh khawh lai ti bakin biaceihtu nih khan a sualnak kha hechat a kawl ee ti si i asinain pastor te nih cun zeitindah Khrihfabu hi an ke an nun ka damter khawh hna lai le an thinlung ka damter khawh hna lai i thinlung thazaang damnak ka pek khawh hna lai timi hi pastor te nih an i zuam bikmi hi a si ee tiah catialtu pa nih a ti. Atu hi kan pastor vialte hi vawlei lei sibawi si loin thlarau damtertu sibawi an si timi te kha kan zapi te nih hin thei hna uselaw e kan nih kan inn ah thlacam ah a ra lo i cucun cucun si ti an thawng vei an kong ceih si loin an kan ca ah hin kan innchungkhar khar ca cio le Khrihfabu ca hin a zungzal in thla a kan campiak ko timi te tu hi kan thinlung ah hin i chiah hna u si timi te zong kha vun chim ka duhmi si. Cun a hleice in kan pastor te zong minung kan si bantuk cio hi bantukin Khrihfabu chungah nan kan zoh nan kan kilvennak chung leng ah hin Khrihfabu nih kan in uhṭannak hna le nan chambaunak le nan thinhunnak kan tuah sualmi kan chim sualmi kan langhter sualmi a um si ahcun Bawi Khrih min tein rak kan ngaithiam u law thluachuah rak kan halpiak zungzal ko u timi te kha lunglawmhnak biachim duin ka bia ka donghter. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan dihlak Bawipa ṭihzahnak dir hna usih law ka ngei vialte pe hmanh ning law laksawng a tam tuk bal lai timi kan sa hna lai. A sunglawi tukmi dawtnak le velngeihnak i lam a kan hruaitu Jehovah cungnung kan Pathian Bawipa na min cu thangṭhat i um ko seh. Ka Pa kan i lawm tuk hringhran Bawipa, tuchun caan zong Bawipa nangmah thangṭhat khawh ding in Bawipa na ke hram ah kan rak ra cang ka Pa. Nangmah an kawltu hna sinah Bawipa a lang zungzaltu Pathian na si. Ka Pa kan in kawlnak le Bawipa ka Pathian na hmai hmuh kan in duhnak le na aw thei kan in duhnak puampa kan nunnak tu Bawipa nangmah nih na aw kan theiter ṭham hlah Bawipa. Tuchun caan ah Bawipa hi ka hmun ah rami fanu fapa vialte hi Bawipa kan in herh bikmi cu Bawipa nangmah na aw thei hi a si. Bawipa nihin a dam lomi vialte hna Bawipa kan damnak cu Bawipa na aw ruang hi a si caah Bawipa tuchun caan ah Bawipa nangmah thangṭhatnak ah hin Bawipa na aw hi kan theiter ṭhan hram law Bawipa na bia hi kan theiter hram ko tiah zangfah kan in nawl ko. Ka pa kan i lawm tuk hringhran Bawipa tuchun caan ah kei na salpa nih a hlei Bawipa thla ka cam. Ka pa minung lei kap i Bawipa kan timtuahmi minung le cheuhra cheukhat i Bawipa kan i timtuahmi zong Bawipa nihin ni caan ah Bawipa tling te Bawipa ka Pathian na ke hram ah an rak chuahpimi kan hmuh tikah hin Bawipa na cung hin lawm lo kan um kho hrim lo. Ka pa pechantu fanu fapa vialte cungah Bawipa na thluachuahnak a thar tlung ko seh. Cheuhra cheukhat cu Bawipa keimah ta a si na ti bantuk ah Bawipa nihin ni ah Bawipa cheuhra cheukhat ting hlei hnih zong Bawipa tlam a tlintertu hi Bawipa nangmah na si. Bawipa hlathiang chungah kan, kan hmuh bantuk ah Bawipa ka Pathian ka ngeihmi vialte pe hman ning law cun nih cun Bawipa na dawtnak hi a rul kho bal lai lo ee a ti bantuk i misual mi hna kan ca i Bawipa na dawtnak hi Bawipa a thar i Bawipa ruah ṭhan bu tein Bawipa na fale nih hmailei kan nunnak lamthluan kip zongah Bawipa cu na dawtnak cu thei in Bawipa hi bantukin vawlei ah hi Bawipa minung tampi hna nih damnak hmu duh ruangah Bawipa tangka tampi di in Bawipa vawlei sibawi thiam hna kan kawl hna sihmanhsehlaw damnak cu Bawipa hmuh a si hlei lo. Damnak cu Bawipa nangmah ta a si. Cucaah Bawipa nihin ni caan ah dam man na kan hal lo i Bawipa na kan halmi te cu Bawipa vawlei cungah Bawipa suingun chawva na kan hal lo. Na kan hmuhmi Bawipa cheuhra cheukhat te lawng a kan haltu na si. Cu chungin Bawipa a pe duh lomi fanu fapa vialte hna ca zong thla ka cam. Ka pa hmailei caan zong Bawipa nangmah thluachuah pakhat hmanh law tawp lo tein Bawipa na ke hram ah an rak chuahpi ṭhan i Bawipa nangmah ta a si. Hi chaw hi Bawipa nangmah thawng in kan hmuhmi a si. Hi damnak hi Bawipa nangmah thawng i a si ti ka fiang te Bawipa an hngalh ṭhan khawh i Bawipa kan hngalh ṭhan khawh i na ke hram tuah Bawipa na cheuhra cheukhat i Bawipa lo to lo te i Bawipa a chuahpi ṭhan khotu kan si khawh nakhnga ca zong bawm kan in hal ko. Ka pa cu lawng a si lo Bawipa. Tuchun caan zong Bawipa a hlei ce thla ka cam. CDF ca ai Bawipa a thotu fanu fapa vialte hna ca zong thla ka cam. Ka pa kan ram uknak a ṭhalo tuk ruangah Bawipa nihin ni caan ah fingkip le tlangkip le Bawipa horthuk in Bawipa i thup i himnak hmu duh e Bawipa an zam cuahmah lio caan hna zong ah Bawipa himnak a neitu cu Bawipa kan himnak lungpi nangmah lawng lawng na si caah Bawipa an i dornak le an i thupnak hmun chungah Thiang Thlarau nangmah tu nih umpi hna law Bawipa nangmah tu nih Bawipa na thladem tang va kilven ko hna tiah zangfah kan in nawl. Cu chungah Bawipa kan ram uknak hi Bawipa ka Pathian nangmah nih na hngal. Kan ram chungah Bawipa thlichia fakpi a hrang. Bawipa hi thlichia hna hi Bawipa ka Pathian ka Pa nangmah nih cun Bawipa thlichia le thlitu hna cu Bawipa na na bia in na daiter hna bantuk i kan ram chung bantuk thlichia le tilet hna chung i Bawipa damnak a neitu cu Bawipa minung lei si lo Bawipa nangmah lawng lawng kan in bochan i Bawipa na sinah kan ram damnak ding ca thla kan cam. Cu lawng si lo kan ram thlennak ding ca dothlennak ca ti Bawipa nunnak tampi a petu fanu fapa hna zong an um in ei lo le Bawipa it khawh lo ummi na fanu fapa hna zong an um. Bawipa nangmah nih ka Pathian na ṭhawnnak va umpi hna law an rei a thei can zong Bawipa hnemtu ṭha na sinak kha Bawipa nangmah nih van hnem hram ko hna. Cu chung Bawipa ka Pathian ka pa CDF ca i a thotu fanu fapa vialte ca zong Bawipa na thluachuahnak hi a thar i tlung ko seh. Hmailei caan zong Bawipa kan ram ai thlen tikah Bawipa lawmnak bia a chim khotu kan si khawhnak kha kan nunnak le kan chaw le kan zeizong vialte na kut chungah pek hi Jesuh na min a lawmnak thla kan cam kan Pathian. Bawipa ṭihzahnak he kan zapi te dir in Bible rel ding kan sawm hna. Nihin cu Bible cang si lo hi bantuk bulletin pawng te ummi ah khan kan rel hna lai. Kan i manh si ahcun kan zapi te kan rel ṭi hna lai. Cun ka lung a ka tawngmi tuukhal kan pek hna lai i fimnak le hngalhthiamnak in an in cawm hna lai. Nanmah lila kha i veng u law nan zohkhenh awkah Thiang Thlarau nih an pekmi hna tuurun kha ṭha tein zohkhenh hna u. Pathian nih amah Fapa thihnak thawngin amah ta ah aa sermi Khrihfabu tuukhal kha si ko u. Mi kha laksawng a petu hna cu amah kha a si. a cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna, a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u. An rian an ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem niahmah tein khua sa u. Pathian bia a rak in chimhtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nuncan kha a si i zeitindah an thihning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cawng hna u. Tu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Nannih an cawnglawmtu hna paoh nih keimah an ka cawnglawmh a si i keimah a ka cawnglawmtu paoh nih a ka thlahtu a cawnglawmh a si. Pathian lamkaltu cu Pathian lamkaltu a si ruangah a rak conglawmhtu paoh cu a laksawng kha aa hrawm ve lai. Cun miṭha cu miṭha an si ruangah a rak conglawmtu paoh cu miṭha pa laksawng kha aa hrawm ve lai. Cun hihi philh hlah u, a ka zultu hna hi a ka zultu an si ruangah anmah lak i a nauta bik hmanh kha tikik hraikhat a pemi cu laksawng kha a hmu hrimhrim lai, tiah a ti. Bawipa nih thluachuahnak an pek piak ko seh. Atu kan sak ding hi a solfa ning theng zong kan sa lai lo i mah le salem ning tein kan sa lai i zami zong a thiammi nan um ahcun kan sak ti ve u. Mah hi kan pastor te upa peknak le rianṭuannak hmaizah caah kan rak i thimmi si. Cun project ta kha kan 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 ko law a thiammi paoh kan sak ti te u kan sawm tawn hna. Keimah he. A dang caan cu um ti men la lo. A voi hninak ah cun ka rak dir thai ko la. Pathian a ṭha tuk nihin ni sunglawi tukmi kum khat chungah calendar ah kan rak sawimi Bawipa nih tlamtling tein hmang kho ding a caan ṭha kan pek caah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Thlacam ding a si ko na tein mah ka pastor te thlacam lawng si lo khan zapi thlacam a si chi ca khan bia toite kha ka chim ta lai timi kha chim ta ka duh. Kan pastor le zeitluk in dah upat awk an tlak timi kan prophet an si thawngṭha biatak a kan chimtu an si ca hin upak lo awk an ṭha lo. Khuakhang tawlreltu an si ca hin upat lo awk an ṭha lo. Tukhaltu an si ca zongah hin upat lo awk an ṭha lo. Cawnpiaktu ṭha pastor an si ca hin upat lo awk an ṭha lo. Hi Khrihfabu vialte zong hi a lamkip in a tlau sual lai tiah funtomtu le dirkamtu an si caah hin kan pastor te hi upat lo awk an ṭha lo timi kha a hmasa chim ta ka duh. Khrihfa upa le pastor hi ṭhen awk a ṭha lo caah Khrihfa upa le vialte kha Bawi Khrih min in a cunglei ah hmunhma la ve ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Nihin caan chia chungah kan lut cuahmah. Nihin kum hmasa caan kan hmang lio ah kan hawi le dawt a cheu cu nihin hmu ding an um lo. Cu ve bantukin kan caan hi atu kum ah lunglawm tein kan hmang lai. Kum vui ah a cheu bang cu a kal dingmi zong kan um kho. Cucaah cun kan, kan caan sunglawi te hi Bawipa ṭihzah bu tein hmang hna usih timi chim ta zong ka duh. Cu ticun hruaitu vialte nubu hruaitu le kha Bawi Khrih min in a cungah kai ve dingin kan sawm hna. Cun mission rianṭuantu vialte zong kha a cunglei hmunhma la ve dingin Bawi Khrih min in kan sawm. Cun mino le Sunday School rianṭuantu zong a cungah hmunhma la ve dingin Bawi Khrih min in kan sawm ko. Hmunhma tlamtling ten kan la kho a si ahcun kan pastor le kha Bawi Khrih ṭihzah bu ten a hmai ah nan nupi le he chuak ding khan Bawi Khrih min in kan sawm hna. Atu hi kan ram lei ca zongah thlacam a her caah kan ram nihin a hrum a ai cuahmah. Cu caah cun Khrihfa zumtu hna kan thlacamnak hi a her tuk hringhran. Cu ka ka lung ah a vun chuakmi cu David cu siangpahrang Saul nih thah dingah a kawl cuahmah lioah khawika ah dah a zam? Naod ah profet Samuel umnak hmun ah a zam i cuka hmun ah va thah dingah mi a thlahmi vialte nih Thiang Thlarau nih a rak tlaih dih hna. A donghnak ah cun ama hrimhrim zong kha Thiang Thlarau in a tlaih hna ti kan hmuh. Cu ve bantukin nihin kan Chinram, kan miphun, kan ram a ṭhatnak ding caah a cawl cuahmahmi hna Bawipa nih a dirpi i Bawipa nih a umpi i teinak cu Bawipa a si ti an theihnak hnga caah thlacam bawm hna u sih. Hi ka hmun le hma kan umnak US ram caah thla kan cam chih lai. Kan umnak Indiana State ca zongah thla kan cam chih lai. Kan nunnak Bawipa sinah kan ap lai. Mipi vialte Bawi Khrih ṭihzah bu tein kan zate dir ding in Bawi Khrih min in kan sawm hna. Mipi vialte zong nih aw dim tein nan lungthin tein thlacam ve ding in kan sawm hna. Hika ah Khrihfa upa le nubu hruaitu mission mino Sunday School vialte le keimah in a dongnak vun tuah te lai i tu kan zatin thla kan cam lai i a donghnak ah Bawipa sinah keimah nih a donghnak kha ka tuah te lai. Bible pakhat te ka vun rel chap ta lai. Efesa dal ruk Cang 14 in ka vun rel ta lai. Cucaah timcia tein dir u. Nan taisawm ca biatak kha fek tein i sawm u. Nan ṭangphaw caah dinnak kha i ben u. Nan kedan caah daihnak thawngṭha chim thathawhnak kha i dan u law zumnak kha phaw caah i ken zungzal u law cu phaw cu khuachia nih mei bantuk a simi thal in an kah hna tikah nan rak hmih khawl hna lai. Cun luchin caah khamnak kha i chin u. Thlarau nih aan pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Hi vialte hi thlacam buin tuah u law Pathian kha bawmnak hal u. Thlarau nih an hruai hna ning in zeitik caan paoh ah thla cam u. Hi ca timcia tein um zungzal u law nan hnabei kha zeitik hmanh ah dong hlah u. Pathian mi hna caah thla cam zungzal u. Atu kan zaten Bawipa hmai ah thla cam hna u sih. Oh hallelujah lian ngan bik kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Minung khuakhannak a tlam a tlintertu Bawipa nangman a si. Minung lungthin vialte le ruahnak vialte theitu Bawipa nangman a si. Minung caah Bawipa a kalnak lamkip a lam a hruaitu zong Bawipa nangman a si. Nihin kan ram ca thla kan cam, kan miphun ca thla kan cam. Nihin ah a hrum ai cuahmah mi le lungrethei vansang in a um cuahmah mi kan ram kan miphun caah thla kan cam. Bawipa, ei le din hman ṭha chin ei kho loin ramtang ah Bawipa fikfak lakah a tlongleng mi kan fa kan nau vialte ca thla kan cam. Nihin ah hmunhma hman an i le lo te um ngam ti loin ramdang a zammi vialte Bawipa an ca thla kan cam. Bawipa hi vialte chungin teinak kan petu cu Bawipa nangmah na si caah kan i lawm ee. Teinak cu Bawipa nangmah ta si zungzal ko seh. Teinak hi Bawipa minung thiamnak si lo, minung fimnak si lo, minung ṭhawnnak si lo. Micheu nih an rangtum kha an i bochan lai. Aw micheu nih an meithal an i bochan lai. An fimnak an ṭhawnnak an i bochan lai. Kanmah Chinmi vialte nih Bawipa nangmah lo kan i bochan. Kan teinak cu nangmah si zungzal ko tiah hi ka hmulam ah hin Bawipa thla kan cam e. Na min thangṭhat si zungzal ko seh. Hallelujah Bawipa kan i lawm. Cu lawng si lo hi ka hmulam ah kan umnak ram cu ram zong ah Bawipa nangmah nih na kan umpi nihin ni tiangah aw lunglawm te nangmah kan i thangṭhat kho. Bawipa lunglawm ten Bawipa caan ṭha na kan tuahpiak zungzal. Cucaah cun Bawipa na sinah lawm lo kan ṭhat lo kan i lawm tuk hringhran na min thangṭhat si zungzal ko seh. Oh hallelujah. Hi ka Indiana State ca zong thla kan cam. Nifatin te Bawipa kan pawng kan kam ah mi ṭhalo tampi an um kho cu chungah cun kilveng law na fale vialte nih kan rianṭuan a kipa Bawipa na kan umpi i innchungkhar cawm kemnak lei zohkhennak ca zongah Bawipa nangmah nih kan kilveng zungzal law nihin ah kan hmuh kan tonmi vialte Bawipa i hrawmṭi in kan ram lei ummi kan fa kan nau kan u le kan nau vialte hi hrawmṭi in caan a hmangmi kan si khawhnak hnga Bawipa nangmah nih kan umpi law na thluachuahnak he lam kan hruai zungzal ko ti hi ka hmun in thla kan cam. O Jehovah Jireh Pathian na sinak kha nihin ah phuang zungzal ko. Na fale kan ca hin Bawipa na ṭha tuk e. Na fale kan ca hin na ṭha tuk e. Nihin hi Bawipa na sinah lawm lo aw kan ṭha lo ṭha tuk e. Oh hallelujah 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 na min thangṭhat si zungzal ko seh. Lawmnak chim hlei ah kan nih hin chim ding dang kan ngeih lo. Kan i lawm tuk hringhran kan caan thil tuahmi vialte sunglawi tu. Cu chungin Bawipa nihin ah pastor pali na kan pe kan i lawm tuk e Bawipa. Hi Khrihfabu zohkhenhtu dingah lamkip in thlarau pumsa in fimnak a chimtu kan cawnpiaktu an si kha Bawipa fiang tein na fale vialte zong nih kan thei kan hngalh i cuticun Bawipa nihin kar a hlang ṭimi kan si khawhnak tiangah Bawipa nangmah nih lam kan hruai zungzal ko sawh. Bawipa hi Khrihfabu hi cu lungrual tin kan pastor le an pali ning ten lungrual tein a kalpi mi an si khawhnak tiang zong ah Bawipa nangmah lam kan hruai law Bawipa nangmah nih umpi zungzal ko hna. Fimnak an bau maw fimnak a bau mi an si ahcun Bawipa sinah fimnak um tiah Bawipa na bia kan hmuh bangtukin nihin ah an herhbaumi vialte pekin lungrual tein an pali in lungrual tein hi Khrihfabu kar a hlangpi kho tu an si khawhnak hnga Bawipa na dawtnak in lam hruai zungzal ko hna. An chungkhar a siseh Bawipa nangmah nih umpi zungzal hna law an chungkhar in nangmah an thangṭhat zungzal tu Bawipa zohchun awk tlak an sinak tiang Bawipa nih nangmah nih umpi zungzal ko hna. Nihin ah Khrihfabu kan i lawm tuk e. Kan hmu le kan in lawmnak bia kan chim kho lo, kan chim cawk lo. Bawipa nangmah kan lungthin a theitu Bawipa nangmah na si. An nunnak lam thluang ah Bawipa nangmah nih lam hruai zungzal ko hna. Zeimaw caan ah chu an kal lai, zeimaw caan ah cho an kai lai. Cu tik zong ah cun an hriamnam ṭha bik Bawipa nangmah si zungzal ko. Nangmah Thiang Thlarau in umpi zungzal ko hna. Bawipa kan i lawm tuk e. Nihin hi bantuk tein caan ṭha caan sunglawi tukmi na kan serpiak caah hin Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan pastor le pumsa in a nung rihmi an si caah hin ngandamnak an her. Pumsa lei in ngandamnak Bawipa nangmah Thiang Thlarau ni thuam ko hna law nun khuasaunak zong Bawipa nangmah pe ko hna. Miphun vialte caah na thawngṭha bia phuang khotu, na thawngṭha chim khotu an si khawhnak tiang ah an hmu le ka hmang in an lungthin an ruahnak vialte hmang in Bawipa nangmah Thiang Thlarau in thuam ko hna. An kun hmang hna law an ke hmang hna law an lungthin vialte ruahnak vialte Bawipa nangmah nih hmang zungzal ko hna. Na mi na fal vialte a lam kip in ṭhan khawhnak caah a dirkam zungzal tuan si khawhnak hnga Bawipa nangmah nih umpi hna law nangmah nih cawnpiak zungzal ko hna law an i lio ipi hna in an tho lio thopi hna in khuika hmun an kal nak poah Bawipa nangmah he ṭhen loin a kal zungzal mi kan pastor le an si kha Bawipa nihin tiang na kan theihter ca kan i lawm. Bawipa, nihin caan ṭha caan sunglawi tukmi na kan serpiakmi chungah kan i lawm tuk. A tang rimi kan chan zongah Bawipa nangmah nih kan umpi. Na thawngṭha kan thei laimi vialte zongah Bawipa phuangtu nangmah rak si ṭhan ko. Kan pastor le vialte le hika hmun ah a ra khomi vialte le online in a rak zomi vialte caah na thawngṭha kan theimi nihin thlarau Thazaang kan hmuhnak hnga caah Bawipa thlua kan chuahpiak ko sawh. Kan caan, kan nunnak, kan zeizong vialte hi nangmah kut sungah kan ap ṭhan. Kan Bawi Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam, kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan pastor le hi pakhat hnu pakhat kutlei a ṭha la ma a ṭha la lo kutlei a duhmi nih kutlei kutlei a duh lomi nih kut zong nih thong khawh si la mah ka hin Khrihfa upa nih hmai kan sa lai i kut kan tlei hna lai i kanmah le ṭhutnak cio ah kan kal dih hna lai timi kha kan i than hna. Kan pastor le le an nupi le kha mah ti khan an vun dir lai i mah cun ka hin kan ra lai. Caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pathian min thangṭha ko seh. Tlangthiang a ra khomi fanu fapa nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Thla cam ta lai. Dawtnak he nifatin lam ah ka hruai i a ka zohkhenh zungzaltu ka biakmi ka Pathian maw ka Pa. Hi bantuk ni sunglawi ni zong ah na thawngṭha bia chim ding caan na ka sianh ve caah Bawipa ka lawm. Ka chimphuan tikah Bawipa ka hmurka ka lei le dang a hmangtu Bawipa nangmah si law na bia na hla theitu ngaitu vialte an nun ah a nuntertu le thlua a chuahtertu Bawipa nangmah si hram ko. Ka dir chung vialte Thiang Thlarau nangmah nih ka dirpi law nangmah nih ka chimpi ko. Khamhtu Jesuh min in lawmhnak he thla ka cam Pa Pathian. Kan Khrihfabu ah Bible siang a kai i a dih cangmi Pathian rian zong a ṭuan cangmi mission rian zong a ṭuan cangmi nan um. Culong silo upa lungfim hi bantuk ni sunglawi ni ah biaroling kan chim kho ding, thawngṭha chim kho ding zong tampi nan um ko. Culong silo evangelist le Pathian mi hmaan zong tampi nan um ko bu ah EC upa kan ṭuan hoi nih tutan cu vice chairman pa nih thawngṭha kan chim ko seh tiah an ti tikah kaa lawm nain khatlei ah tlamtlin lonak tampi he ka dir ve tikah khatlei ah nan hmai kan khap hna lo. A ruah zia thiam ko ti kha van chim ta ka duh i cun caan a ka petu upa nan dihlak cungah kaa lawm timi te kha van chim ta ka duh. Nihin hi pastor te upat peknak ni, ni sunglawi lawmhnak ni a si. Kan ti ko bu ah vawlei si ca lawmhnak hi tling dih lo. Kan ram ah COVID rai ruang le ralhrang ruang ah pastor te tam tuk nunnak a liam cu nichiar in na theih i ka theih ve mi a si. Cu chungah kanmah Zophei khuatlang zong in pastor a ṭuan cuahmah mi kan biakinn zong ah a rak dir i kan pulpit cung zong a dir i thawngṭha rak kan chim balmi pastor micheu nunnak zong a liam ve ti kha kan theih ciomi a si i nihin ahcun mitthlam ah an cuang. Ngaihchia. Cu lawng si lo, Thantlang ah pastor a ṭuan cuahmah mi ralhrang nih an thah lawng si loin a kutdong tanpiak in kutdong hrolh tiang an lakpiak tiah thawngzamh hna nih vawleipi theih in thawng an zamhmi kan hmuh tikah Laimi vialte kan lung a fak, kan ngaih a chia, kan tuar cio. Nain bawmhchanh khawhmi zeihmanh kan nei hna lo. Unau nihin nang le kei cu Pathian nih a kan dawt i Khrihfabu nih pastor te upat peknak ni ah upat pek ding pastor te kan hmai ah an ṭhu kho. Sinain mi cheukhat Khrihfabu cu upat pek ding pastor an nei ti lo. Cucaah cun nihin cu pastor te upat pek ni si caah a kan liamtakmi pastor vialte na lungchung in upatnak rak pe hna law an kaltakmi an chungkhar le an nupi an fale caah thlaza cam rak dai hlah ti te kha sawmta kan duh hna. Cun kan pastor te zong nihin ah mah vialte Covid rai ṭhalo le vawlei ral ṭihnung phunzakip in Bawipa nih an khamh hna i him tein hi bantuk upat pek ni ah kan hmai ah nan ṭhut khawh hi a sunglawi tukmi caan ṭha a si. Hi bantuk caan ṭha hi Pathian dah ti lo ah ahohmanh nih kan ser khawhmi caan si lo. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Kan pastor te le chungkhar nan dihlak Bawipa nih nan chungkhar ning in ṭhawng chin in lam in hruai hna seh law Khrihfabu le miphun caah Bawipa nih in hmang ko hna seh ti kha ka thlacamnak a si ve. Thawngṭha nu le nih caan an rak ka pek lio ah biahmaiṭhi ah ka rak chim balmi te kha kai nolh ṭhan lai i a thei ciami nih khan a ruah zia rak ka thiam te u law. Ka u nupi a neih hlan cawngsia a ṭuan lio ah tangriat amah sin ka kai i khuabung ah ka um bal. Kanmah unau lawngte kan um i anih hi chumung lo in rawl ei kho lo nain a ram lo. Kei hi chum ka ram ngai. Rawl kan ei fatin te hi tihang ah chumung tam tuk na paih ti in sik ka tong peng. Thaizing a tlawm deuh ka paih zong a ka sik peng a tam tuk ṭhiam a ti leng wala voi khat cu tuah ka thei ti lo le tihang ka suah le chumung paih lo bakin taning te khin ka chiah le a rak ṭhu le a tlawm te ka paih ka na zai a tam tuk le nihin cu tlawm te ka paih le a thlum lo sual si cun nang nih pei chap te ka ti semaw ka ti le a te tikah a za bak te sia ka ti a ka zoh le ka zoh ve le ka ni le a ka zoh le ka ni kha ka hmuh tik na peih lo ti a ka ti ṭhan Tihang a thlum le thlum lo, a thawt a nam, a or ni a theih lonak a ruang cu a ka zumh lonak kha a lungthin vialte kha keimah a ka zumh lonak khan a rat dik ti kha khan tihang a thawt le a nam thei ti lo. Cucaah unau hna nihin thawngṭha ka chim tikah keimah kha zoh lo tein thawngṭha nan ka ngaih piak nak dingah sawmta kan duhmi hna a si. Pastor te cu nihin thawngṭha an chim ah Minute 20 an chim ah poi lo, hmaizarh an chim ṭhan, hmaithla an chim ṭhan. Kannih cu atu voikhat ka hmuhmi hi ka voikhatnak si i ka donghnak a si lo ti aman amah khan awk ṭha lo. Ruahchannak hi zakhat ah 99 cu ruahchannak ka nei ti lo. Catluk a tlawmmi si caah ka chim duhmi hi a tam ngai ve. Cucaah cun ka chim duhmi ka ka zu ka zu ka zu a si khawh chung ka zuh hnu ah nazi le pakhat le a cheu tang. Cacun mah kha cu lungsau tein nan ka ngaihpiaknak lai nawl hmasa kan duh hna. Si kan thawngṭha chunglei ah kan luhpitu dingah nang zeitindah na ruah i kei zeitindah ka ruah timi te kha ruat ta hna usih ti ka duhmi pakhat um. Mi pakhat nih hin nan Khrihfabu hi zeitindah aa thawk? Cun nan pastor ti cu zeitindah cu Khrihfabu cun rian an rak ṭuan i zeitindah an i cawm i zeitindah lahkhah an nei tiah in hal hna sehlaw zeitindah na leh hna lai? Zeitindah na ruah ning si? A fian deuh khawhnak ding caah mipa pakhat nih a ra i Pu Saw Ong le Pu Mong Hlah nan Khrihfabu kong hal kan duh hna. Nan Khrihfabu hi zeitindah aa thawk i zeitindah cu ahcun pastor te hi rian an rak ṭuan i cun zeitindah an i cawm ning lahkhah nei ning si. Pakhat nih Pu Saw Ong nih rak kan leh law cu hnu ah Pu Mong Hlah nih rak kan leh ti hna selaw Pu Saw Ong nih a si. Zat, Khrihfabu hi derh a herh ve ko cang tiah kan ruah caah upa lungfim ani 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 tiah cu ni cu thla cu kum ahcun kan rak derh. Cun mah kan derh hnu ahcun Khrihfabu nih mah kan derhmi Khrihfabu nih cun pastor zong kan herh ko hita tiah kan ruah caah Khrihfabu hnatlaknak in cu ni cu thla ani cu ni cu thla ani cu ni cu thla ani tiah kan lak hna. Tiah kan lak hna i pastor ti cu lakhah lo cun zeidan an ei la kanmah nih kan pek hna lo cun kan ti hna caah Khrihfabu hnatlaknak ṭhiamṭhiam in minung pakhat ah cuzat cun tiah lakhah kan pek hna in cuticun an i cawm ti selaw cucu Khrihfabu member 1700 chungah mi tam deuh i kan ruah ning a si lai tiah ka zumh. Cun ZBC record chung zong ah ai ṭial ning cang a pungsan zong a si lai ti zong kha ka zumh ṭhiṭhiam. Cucaah Pu Saw Aung a bia cu member 1007 chungah mi tam deuh nih kan cohlan khawhmi biahmaan biadik kan timi cu a si hnga. Pu Mong hlah nang seh an ti. Si kei cu ka ruah ning ai dang deuh. Cathiang ah kan hmuh bantukin Khrihfabu cu Pathian nih a derh tiah ka zumh. Cu a derhmi Khrihfabu ah cun a ummi tuurun hna zohkhenh ding ah Pathian nih chiti a thuhmi tuukhal hna kha Pathian nih a herh zat a timi in a kan pek ti zong ka zumh rih. Cu a kan pekmi kan pastor te cu nifatin, zer fatin, thla fatin, kum fatin in an ei, an din, an hni, an puan a herh ning in a pek hna i a cawm hnia hna tiah ka zumh ti selaw. Cucu zapi nih kan ruah theng lomi a si hnga. Cun record chung zong ah ai ṭial ning cang zong kha si men lai lo. Cucaah mizapi nih kan cohlan khawhmi biadik biahmaan kan timi cu a si lai lo nain Cathiang nih a kan chimhmi biatak cu a si hnga. Khakha unau nang zeitindah na ruah? Kei ti zeitindah ka ruah? Ti bu tein thawngṭha chung khan luhṭi ding kan sawm hna. Cathiang kai thimmi ka van rel ta lai. Johan a ngan pariat, a hme 32. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai. Biatak cu nan hngalh lai i biatak nih cun an luatter hna lai, tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Pathian nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Cuah tunai ka chimmi kha okay mah hlan ti ka bia hnu ka kir ṭhan ta lai. Pastor a si lomi, Bible siang zong kai lomi nih hika kan dir le cangka in keimah lawng si loin midang zong nan dir ve si ahcun kan ruah cia ding ready kan si a haumi cu kan chim thiam huaha lo si ahcun ka te khe lo maw mah pa khi can an pek ti kan si ko lai. A tlawmpal te khat ṭiṭi nawn nih a dongh tiang kan chim ahcun khazei maw PhD phun aa tuah ve le ti kan si ṭhiamṭhiam la. Cun hallelujah amen ti nal nong tein kan van chim khazei maw evangelist bantuk in aa tuah le ti si ṭhiamṭhiam. Zei bantuk in na chim zong na luat lo. Cucaah zei ti nan ka ti zong khan a poi ka chia lo ka ruat cia mi si ti kha. Ready ka si ti kha chim ka duhmi si. Si, atu nai ka chimmi chungah khan kan luh ṭhan hna si ahcun kan i fian deuh nakhnga pastor pa cu nangmah nih na lak i nangmah nih lahkhah na pek i nangmah nih na cawm a si si ahcun pastor pa cu nangmah nih na lak i nangmah nih lahkhah na pek i nangmah nih na cawm a si si ahcun pastor pa cu nangmah i na kuli si. Nangmah cu pastor a cawmtu, a petu, a zohkhenhtu, a ngeitu na si caah painsin taṭhe na si, boss na si. Cucaah cun nihin ni bantuk in ṭihzah upatnak kan pe, na pek khawhnak ding caah cun pastor pa nih khan na lung an ton bak kha a hau. Pastor pakhat nih minung pakhat lungton ding ah zeitluk in dah a har ti si cun minung lungthin hi zeizong vialte lakah a zer bikmi si ti. Zeitluk in dah zer ti si si ahcun damh khawh ti loin a zawmi bantuk si ti. Cutluk a zermi lungthin i pastor pa nih lung a va ton tikah upat a pek ding si ahcun upat a peknak ding caah za ah 99 cu te chia ti lo. Okay, mi pakhat cu a lung a tong kho hei te ko u. Member 1700 ah 1699 ka ton rih hau lai. Kan ruah ning ai lo cio lo a ṭha kan timi ka pakhat pa nih ṭha te lai lo. Cucaah cun ton har ngai lai, lung ton kha har ngai lai. Asinain Pastor te cu Thiang Thlarau he nan i pehtlaihnak thawngin Thiang Thlarau nih fim an chimhnak thawngin pastor te cu keimah khaltu ah Pathian nih a ka pek i kutukhal a ka zohkhenhtu lam a ka hmuhsaktu an si tiah na zumh i na cohlan a si si ahcun ṭihzah upatnak cu pe ṭha chiah si. Cucaah pastor te na upatnak na ṭihzahnak cu amah pastor pa a cawlcanghnak ah khan si loin amah pastor pa a thlahtu Pathian na ṭihzahnak ah khan si. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun unau zeitindah nang na ruah ning si, na hmuh ning si ti te kha na ruah ning kha Bawipa nih an theih. Nangmah nih na theih rih, keimah nih kan theihpiak lo, na ka theihpiak lo nain Pathian nih a theih, nangmah nih na theih. Mah cucu thongṭha lei kan luhnak a si, thongṭha kan lut rih lo mu. I pakhatnak ah chim ta ka duhmi cu ka dang he char pah lengmang le tipek ka tong theng ti lai lo le a di sual le pek khawh nan ka zum ti lai. Pastor te nih hin ṭihzah upatnak kan rak pekmi hna hi unau zeitindah nang na rak i thawh ning si timi te kha ruat ta ka duh. Tlangrian thawh in a rak i thawhmi na si sual maw timi te kha ruat ṭi ta hna usih. Tlangrian tlangrian ṭuan kan timi cu ZBC nih cu ni cu thla ahcun tlangrian kan ṭuan lai an ti si cun cu ni cu thla a phak hlan chung paohpaoh kha rian ṭuan ding um rih lo. Ani thla phak hlan i thawh ding si lo. Zeihmanh tuah rih ding um lo. A phak tikah tuah ding si. Kha a phak tik a phak lai ti ah an cancel ṭhan si si ahcun tlangrian kha a um ṭhan lo. Cun an cancel lo i ani ah kan ṭuan a si ahcun na zanlei pahnih ah kan lim si ahcun tlangrian kha zanlei pahnih ah a dih. Pathum ah kan lim si ahcun zanlei pathum ah a dih. Asinain pastor te ṭihzah upatnak kan pekmi hna cu cuticun a si tiah ka ruat lo. Pastor te ṭihzah upatnak kan pekmi hna cu atu biahmaiṭhi ka chimmi ah khan kan kir ṭhan lengmang lai i Thlarau nih fim an kan chimhmi thawngin Pathian nih a ka pekmi ka tukhal a ka zohkhenhtu lam hosaktu a si tiah na zumh i na cohlan cangka in na rak neihmi ṭihzah upatnak kha ani kan chiahmi ah kan rak langhtermi a si. A sullam cu ani um caah kan upat hna si loin kan upat hna ca tu ah ani kan tuahmi kha si. Cucaah cun nihin ah inn in na rak neih ciami ṭihzah upatnak kha a ratpimi na si maw? Asiloah zeihmanh nei huaha loin tlangrian thawh in a rak i thawhmi hna nan si sual maw timi te kha chim ka duh. Cu a bawmtu si hnga maw tiah tahchunhnak pakhat te Malaysia ka um lio ah CCF ah kan i pum. Ka hawipa he tuante ah kan phak kan kan phan caah khan chunglei luh loin biakinn tual ah kan dir ko. Cu lio ah cun pakhat pa nih a ra le a ka zoh ko ar ko. Ziahmah tluk cun a ka zoh hnga ka ti. Ka zoh a ka zoh ko. A rak ka naih deuh le ka nau biahal ta kan duh zaangfahnak tein nak a ngah lai maw na ka theithiam lai maw a poi lo ka hal ka hal zei bia na ka hal ka u ka ti. Si cun nu u Robin khi na si lo ti a ka ti. A ka ti ka lau pah nu u khi na si lo ti a ka ti. A zeitin dah ka u cu ka si la keimah ka sa ko keimah ka ti. Aw nu u na lo tuk le nu u ni si hnga maw kan ti a ka ti. Unau ruat hmanh zeitluk in ka u ka lawh zongah ka u ka si lai lo. Zeitluk in ka nau ka lawh zongah ka nau ka si lai lo. A lomi paoh hi an si lo. Cucaah pastor upat peknak ni ah Thiang Thlarau chimmi thawng in si loin na kuli ah na ruah i nang na cawmmi na zohkhenhmi ah na ruah si ahcun na chungah ṭihzah upatnak um lai lo i nihin ṭihzah upatnak ah hin program ya in na ra ve ko lai. Hoinak tuante na ra lai i hoinak tlaipi zong na ṭin ko lai. Hoinak in na kun deuh lai i hoinak in na laksawng zong a sang deuh ko lai. Hoinak in na aw a nem deuh lai asilo a puam deuh ko lai. Mi nih a leng in kan in theih lai lo. Na lo ngai ko lai nain na si lai lo. A lomi paoh hi an si lo. Cucaah cun unau nihin na rat hi na rak neih ciami ṭihzah upatnak taktak he a rami na si maw timi te kha van chim rih ka duhmi cu si. Cucaah cun pastor te ṭihzah upatnak he Thiang Thlarau he nan pehtlaihnak thawngin na rak neih ciami a ratpimi na si si ahcun na lungthin kha Bawipa nih thluachuah pe ko seh. A si lo sual si ahcun bawmtu Thiang Thlarau sinah ziah hme na ka pekmi pastor te hi ka ṭihzah khawh hna lo i ka upat khawh hna lo tiah bawmh hal in thla rak cam ti kha pahnihnak ah chim ka duhmi cu a si. Pathumnak ah pastor te hi leng in dawh ngai in thangṭhat in kuh in hnamh in biak in chawnh i laksawng pek in chunglei in thli tein thah rak timh ziar zuar rak timh ziar roi rak timh ziar tu ne si sual maw an ṭamhmi thlankhur bantuk ne si sual maw lengdawh in chung a thumi ne si sual maw timi ti kha a pathumnak ah kan zoh hna lai. Bethlehem cawrawl einak kuang chungah kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak. Arfi zohthiam hna nih laksawng pek ding le conglawmh ding le biak ding in arfi an rak zulh e ti thawng cu Herod siangpahrang pa nih a theih tikah a kawh hna i nan va zoh dingmi nausem te cu va zoh u law nan hmuh tikah rak kir u law rak ka chim ve te u keimah zong nih ka biak ve lai e Ngai hmanh u. Herod siangpahrang pa a lian a nganmi Herod siangpahrang pa misual a sual tukmi nih maw cawrawl kuang chungah a chuakmi nausem ti cu a kun lai i a biak lai. Minung hna theih ahcun a sunglawi tuk hringhran. A nun ai ṭhumh tuk ti awk khan a um. Arfi zohthiam hna zong nih an zumh ko lai tiah ka zumh. An kal. An kal tikah minung kan tuahmi vialte hi kan aw ah a si lo. Bia kan hmanmi ai dawh le dawh lo ah khan si lo. A ṭhat le ṭhat lo ah khan si lo. Herod siangpahrang pa a bia ah khan si lo. A lungthin a hmutu Pathian nih a theih dih. Pathian nih arfi, arfi zohthiam hna sinah Herod siangpahrang pa sinah kir ti hlah u ti kan Pathian min thang ṭha ko seh. Nihin ah aw na thinlung chung in a si lomi lengdawh na tuahmi kha Bawipa nih cohlanmi si lo. Bawipa nih va kir ko an ti lai. A hlan ahcun kan Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih a mipum in a thlah nain Kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hnu ah kan pastor te cu kan Pathian ai ah Pathian nih a rak thlahmi hna an si. Cucu kan cohlan khawh awk a si. Cucaah cun unau na thinlung chung tak in a simi si maw ti ka ruah hau. Herod siangpahrang pa nih bia dawhdawh in ka biak ve lai a tinak a tang ti ah khan zoh u law a tang ti ah khan a hla lo a tang ti ah khan an ka hlen ti a theih le cangka in phung a chuah, bylaw a chuah, nawl a chuah. Kum hnih tang ngakchia vialte thah dih si hna seh ti. An ram a dawt caah a si lo. An miphun a huat hna ca, hna ca zong a si fawn lo. A tinhmi hi zeidang kong ah si loin kan Pathian thah a duh ruangah a si. Kum hnih tang ngakchia vialte an thah dih hna. An khua cu muihnak in a khat. Ṭahnak aw thawng lawng tein thang, mitthli tlaknak khua a cang. Unau hna, kan pastor te Pathian, Pathian mi hmaan a rak thlahmi hna hi aw kan khammi hna a um sual maw? Kan thinlung takin. Kan pastor te hi kan thinlung taktak in kan dawt hna maw? Pakhat khat in rem lonak kan tuahmi um sual maw? Kan pastor te cu a mih hrimhrim hna lai lo, an luat lai. Pathian mi hmaan si, Pathian nih a zoh ko hna. Asinain no, anmah kan rem hna lo ruangah hin member 1700 dawh muihnak nih a kan tlunh lai cu. Member 1700 dawh kan ṭah lai cu. Ṭahnak aw thawng a thang khomi si. Kan pastor te hi ṭihzah ko hna usih. Judah Iscariot nih Judas nih kan Bawipa Jesuh Khrih 30 in a zuar. A cawtu hna cu a ratpi hna i kan hnamhmi kha nan ka cawkmi pa cu a si lai ee ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih le a zultu hna an dirnak ah an rak phak an rak phan tikah Judas nih an hnamh. Hi tihin minung zohnak ahcun ai daw tukmi thil a tuah zultu pahlei khat hna nih an tuah kho lomi thil hla maw a tuah ti awk in um nain aw kan Bawipa Jesuh nih a theih. Judas hnamhnak in maw na ka roi lai ti kan Pathian min thangṭha ko seh. A thei dih, a theih dih. Cucaah cun thil dawh a tuah bantuk in tuah in chunglei in a si lomi thil ṭhalo a chuakmi Khrihfabu kan si sual maw ti kha thlacam bu tein ruat ṭi hna usih ti zong ka duh. Ka u siangtang no hi van ṭhih pah lo cun thongṭha ka ting ti lai lo le. Kan Khrihfabu ah nan ka dawt i a phuah si khe committee paoh ah khan nan ka tel ve ka u le an bia ka ngai ve le an ka u le sin kha ka telnak kha tampi um ve. Worship committee hi kan tuah pulpit ai dawh khawh chung in a si khawh nakhnga a phunphun program caan thiah ning cang a phunphun rian an tuan. Tete khan an duh si ahcun ṭha tin pastor an chimh hna lai i cun a caan an pek si cun khan lai minute pahra chung salai te bantuk tete kha an tuah i ṭha ngai ka ti. Kan tuah dih bakin kan rak ra le u siangtang nu a rak kai thluahmah le ka upa te ka chimh hna si an duh sual lai lo ka ti ka rak kai te. Ah amak taktak. COVID-19 lio ah khan pum kha zapi pum awk a ṭha ti lo caah can a tingmi lawng kan i pum hna lai kan ti lio ah voikhat can ka ting ve ka ra i ku siangtang ah nu ṭhiamṭhiam cu kha ti ti te khan rak lut thluahmah ko amah nu can hlah a ting ve hnga maw ka ti ka zoh le a ting lo a ṭhu le can a dih a ṭin ve ko ah sikan a ngei lomi si kan tuahmi phung a zulh lomi si Asinain kan Khrihfa hika ka um khawh hnu ah khual voi hnih ka tlawng Israel ah voi khat ka tlawng kan ram lei voi khat ka tlung Israel Israel kan tlawnnak kong hna hi cu khe kan chim hlan nan chim tam tuk an ti lengmang ka chim ngam bal lo tu zong ka chim lai lo le khual ka tlawn lio ah hin kan Khrihfabu hi ka ngai ve ngai ve le ka ngaihnak bik hi ka ruat lengmang le zeidang nakin sikan a phopian mi ku siangtang nu hi ka ngai bik ko. Si kan tuahmi thil khi zernak a si lomi thil ṭhalo ruahnak in a si lomi Pathian duhnak in kan tuahmi paohpaoh cu duh an nung ti kha chim ka duhmi si. Nain akha na tuah lengmang lai tinak kha cu si lo. Na rak tuah ciami ah khan duh a nung ngai timi ka chim duhmi si. Si. Cuacun Pathian nih hin awnem paoh, awdawh paoh, biafang an hmanmi a ṭhat le ṭhat lo paoh ah khan a bawi lo. Micheu nih thawngṭha an chim tikah kan Bawipa Jesuh sinah thawhthlah an cam tikah bia an hmanmi khi zeitindah kan keimah hman nih ka duh ti lo, Pathian nih zeitindah a duh lai ti. Nangmah cu zeitin nan duh khe lai si lo maw? Nupi hman nih chim khawh lomi, va hman chim khawh lomi si lo maw? Pathian kha kan i tahchunh lengmang cu. A si lo, Pathian cu kan bia hman ning a uat kha a ruat lo. A hnu a hmai kha a ruat lo. Thinlung zohtu si. A van sau tuk deuh sual le ka chimmi hnarcheu kha biahmai ṭhia nan chiah ṭhan lai. Le voikhat cu khua lei ah an timi cu kan khua ah nu pakhat cu kan khua nu pakhat cu thla a vapa hi zu ding tuk le a ngaihchia tuk. A vapa ca hin thla cam lengmang ko thla cam lengmang a vapa hi aa thleng hlei lo. Voikhat cu a lungdong tuk cang i rawl ul thla an cam lio ah rawl ul thla an cam lio ah mah nu cu a khuk aa bil i a kut van lei a hler i a mitthli he thla a cam an ti. A chimmi cu maw Bawipa cu kha bangya ti ti hlah. Ruat tuah. Maw Bawipa cu kha bangya ti ti hlah ka chimmi hi ngai ko a ti an ti. Min Aung Hlaing sinah khan cuticun hal hna usih law. Min Aung Hlaing ah sinah khan va kal u law cu kha bangia te hlah ka chim hi ngai ko te hmanh na bia a dongh hlan na nunnak a dih lai. Maw Bawipa cu kha bangia te ti hlah ka chimmi hi ngai ko ka vapa hi thleng kang cang ti an ti. Cu hnu ahcun a vapa hi ai thleng le nihin ni tiang hi Pathian thangṭhatnak ah an i zuldawi peng ti si. Kan Pathian hi kan hmanmi bia ah khan a bawi lo. Kan ai thawknak thinlung a zohtu si. Cucaah cun dawh Pathian nih nan thinlung cu veng tuah u nunnak certi putnak a si. Kan thinlung hi nunnak certi putnak a si. Kan ven lo a si ahcun zungzal hell mei ah kan kalpitu si ve lai. Cucaah cun kan thinlung aa thawkmi hi zei bantuk dah ti si ti te zong kha zohṭi hna usih ti ka duh rih. Palinak ah a number kha kai palh sual cin boi tuk hlah mu number kha biapi salo campuai bantuk salo mu. Number palinak ah pastor te hi kan caah thluachuah a haltu an si caah kan vuivai ding a si lo. An ngaih kan chiatter awk a si lo ti hi chim ka duh. Pastor te i kan caah thla an camnak cu khoika dah an cam tiah notebook zong kau len hau lo. Bible ca zong kau len hau lo. Zerhfatin tein ka hin zerhtani zerhpani thla kan campiak lengmang ko. Kan chuahka bawhte kan si ah ka hin Pathian sinah kan aptu kan pastor te an si. Kan kum a cuzat tikah nupi kan neih va kan neih tikah thla kan campiaktu thluachuah kan halpiaktu an si ṭhiṭhiam. Inn le lo kan neih tik le motor kan neih tikah lawmbia kan chimpiaktu kan pastor te an si. Kan dam lo kan zawtfah caan ah kan lu cungah kutchuan in thla kan campiaktu zong kan pastor te an si. Culawng silo a hlu bik kan nunnak a dongh zong ah Pathian sinah a kan chanh i a kan fimtawltu kan pastor te an si. Cucaah cun kan pastor te thla kan campiakmi cu notebook zong ka hau lo, na hawile zong hal hau lo, cathiang zong zoh hau lo, kan mithmai te ah ni zerfatin tein an tuahmi si ko, ṭiza upatnak hi pe ko hna usih. Kan khua ah nu le hi thlacam an ṭhawng ngai i nu le thlacam an ṭhawn ti cu ka zong hin nu le khoika poah nu le lengmang si ko. Maka kha nu le lengmang an ti lengmang tikah khan mah ruang han si ṭheo lai ka ti pa le nih an rinh hna. Ca cun nu le lawng tein cam lengmang nak si rua ka ti. Kan khua nu hi thlacam an ṭhawng nu le hi thlacam an ṭhawng ngai ve. Voikhat cu UNICEF tipai bawmh an kan bawmh. Tipai bawmh an kan bawmh le cu tikah cun ti inn sak a hau tikah tlakrawh a hau. Tlakrawh kha kan khua um lo kan khua i mengli hlatnak lungsamat lei kan timi ah a um i cu lio cun motor lam kan nei rih lo. A chaw taktak cu ahcun kan khua mino hna nih tlangrian an au i an va phorh. Zarh hnih chung bak an phorh i an keng a kok dih, an hngawng zong an tun kho ti lo, an celh lo. A zarh hnih a dongh ni ah nu le nih thlacammi nu le nih sampioh an chumhpiak hna i an dang hna. Mino hna nih capo pah in an timi hna cu thluachuah hi nan hal nan hal le a phorh in na fuam ti lo. Kanmah a hal lomi hi nan kan phorhter kan keng zong a kawk dih kan hngawng zong kan tun kho ti lo an ti hna. Thluachuah hi nan hal si ahcun hmailei cu a phorh zong nan tim pah lai. Nan hal i nan phorh huam lo ding a si si ahcun hal ti hlah u an ti hna. Capo pah in an timi hna si Pathian nih a theihthiam hna lai. Asinain aw thluachuah kan halpiaktu hi cuticun kan ti hna awk a si lo. Thluachuah kan halpiaktu hi kan ṭihzah hna awk a si. Nu le na khin pasal le fa le inn le lo ruah lo in zu le sa he chia hna selaw phe kah hna selaw inn ṭin thei lo in um hna selaw an zuat vok le ar hman ti le rawl pe ti lo in um hna selaw khuaci kan mui lai. Khua mitthli tla lai. Khuapawngkam an hmai kan khap hna lai lo. Sinain cuti um loin Bawipa sinah an santlaih lo bu tein thla an cam i thluachuah an halmi hi a sunglawi tukmi si. Cucaah cun nu le thluachuah haltu an si ah, pa le thluachuah haltu an si ah, a bik in kan hmai kalmi kan pastor te thluachuah haltu hi ṭihzah upatnak pe ko hna usih ti te zong kha van chim rih ka duh. Cun kan pastor te hi Pathian nih kan Khrihfabu caah Moses bantukin a hmanmi hna an si timi te kha panganak ah chim ka duhmi si. Moses cu Israel mi hna kha Izipt ram sal an tannak in chuah in Pathian pekmi Kanaan ram lei hoih in kalpi ding ah anmah te kal ding kha Bawipa nih a zumh hna lo i salai cu Moses kha a thimpiak hna. Cu ve bantuk cun kanmah zong Satan ṭenṭawmnak ram, muihnak vawlei hnahnawhnak le sual sifahnak ram ah hin um ti loin chuah ve in kan i ruahchanmi vancung khua inn ṭha lo ṭha kal ding ah hi vawlei harnak ah kal ding ah kanmah te kal ding kha Bawipa nih a kan saihchiah lo salai cu kan Pathian te hi a rak thlahmi hna an si ve. Cucaah cun hi harnak muihnak vawlei harnak ah hin vancung ram lei panh in an kan hruai lio ah hin vuivai hna hlah usih ti zong hi chim ka duh. Moses kha Israel mi hna hruaitu a thlahpiak tikah Israel mi nih an i lawm ko Pathian chiti thuhmi kanmah khaltu lam hmuhsaktu an si ti kha zumh an zumh ko an tha tho ngai ko an zulh ko rili sen an tan an tan ko nain ramcar chung an luh thluahmah tikah an vuivai ti din dinti an nei ti lo an zual chin Moses a ngaih an chiatter a lung an fahter cucu kan si awk a si lo kan pastor te nih an kan kalpi ve tikah minung an si ve vawlei harnak ah si ve an tlamtlin lonak kan hmuh tik hna ah vuivai hna hlah usih zul ko hna usih ti te hi chim ka duh kan pastor te an tlamtlin lonak an santlaih lonak le cuticun khaticun an um tiah kan sawh lengmang hna si cun an zang a der ve an tha dih ve pastor te an tlamtlin lonak na hmuhmi vialte na chimmi vialte khi a za tein a hman dih ko zong ah a hman lo ka ti lo a hman dih ko zong ah khakha zoh duh hlah ti ka chim duhmi si Zeicahtiah nangmah hlan in anmah a thimtu Pathian nih khan na hmuhmi vialte ka hmuh dih cang. Nangmah le kei man cu chim hlah. Anmah pastor ti nak hmanh in an sining a theih deuhtu hi Pathian si. Moses a thim lio ah Moses nih a vuivai ve ko cu te. Kei cu leicung ka aa chimrel a thiam lomi ka si. Ka mi Israel mi hmanh nih ka bia an ngaih ṭung lo a ti ko. Asinain aw Moses a sining tling tein a theihtu Pathian nih a thimmi si caah a bia a let lo. Cucaah cun u le nau Khrihfabu hna kan pastor te tlamtlin lonak kan hmuh tik hna ah hin vuivai hrimhrim hna hlah usih. Vuivai hrimhrim hna hlah usih. Thangchiat hrimhrim hna hlah usih ti hi ka duh. Pastor thangchiat ralṭha tein voi thum an chim ngammi um si si ahcun kei cu ka lunghring. Pastor te thangchiat ralṭha taktak in voi thum an chim ngammi an um a si si ahcun ka lunghring. Nang cu na luat lo. Can rem um tik paoh ah nangmah na kong zong a chim ṭhan ve te lai. Cucaah cun pastor te hi Bawipa nih a theih tuk ko bu in a thim hna ti kha ruat ko hna sih. Kan ruah lengmang mi khi a hmaan zong hmaan ko lai nain khatnak in a hmaan deuhmi a theitu Pathian a si. Cucaah cun daw Pathian nih nan nanmah ruahnak le keimah ruahnak cu a ti. Vawlei nakin van khi tampi in a san deuh bantuk khin ka ruahnak le ka thil ti ning a sang deuh a ti. Cuahcun Pathian khuakhan, Pathian khuaruah ning, Pathian plan ning ah hin buai lo tein zul ko hna si ti kha chim ka duhmi si. A ti rihmi cu kan Bawipa nih zei an kan tinhpiak kan theih dih ṭung lo. Vancung ram panh in kan kal lio ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih zeidah kan tinhpiak kan theih ṭung lo. Kan vuivai awk si lo. Cucaah cun daw kan Pathian nih nan ca i ka tinhmi hi keimah lawng lawng nih ka hngalh e ti. Nanmah kha dai tein um ko law, zul ko law ti. Cucu vanchiatnak a si lo, thluachuahnak si ti kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucaah cun kan pastor te an kan hruai lio hin vuivai hna hlah usih ti kha chim rih ka duhmi cu si. Paruknak ah kan pastor te hi a dirkamhtu le a bawmchantu kan si ding a si timi kha chim rih ka duh. Moses kha ramcar chungah a kalpi lio hna ah khan a hruai lio hna ah khan Amalek ral nih an rak tuk hna. Moses nih ai thawh i Joshua le a ralkap hna nan nih va kal law Amalek ral kha va do hna u an ti. Joshua nih anmah khaltu, a zohkhenhtu, lam hmusaktu Moses a bia a al lo. Ai thawh a ralkap he Amalek ral doh ding an kal. Kei cu Moses nih kei cu tlang cung ka kai lai i nan caah thluachuah ka hal lai, thla ka cam lai a ti a kal. Mah ahcun a kalmi kha anih a rian a si i khakha khuaruahhar ding si lo. Nain cu nakin lawmh deuh ding a simi cu Moses kha thla camnak lei ah Hur le Aaron nih an zulh. Moses zei a tuah ti kha an zoh. Cucaah cu kan Pathian nih a rak thlahmi kan pastor te nih an kan fialmi a um ahcun i thawh selaw tuah ko hna usih. Kan pastor te hi teh zei an tuah khi zoh hna usih an pawngah umpi hna usih. A soiselmi si loin. Moses cu thlacam a kut van a hler i thlacam i Israel mi teinak an hmuh thluahmah. Minung a si ve caah a re theih tikah a ban a thlak tikah an sung ṭhan. A ban a hlir tikah an tei ṭhan. Aaron le Hur nih Moses a re a thei tuk minung a si ve cang caah tiah an theih i a ṭhutnak ding lung an phahpiak. A ke le or in a ban an donhpiak i cuticun thla camnak ahcun an bawmhchanh. Moses thla cam i Israel mi teinak an hmuh. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Si kan Pathian nih a kan thlahpiakmi hna hi zei an tuah kha kan hngalh ve a herh. Kan zulh ve hna a herh. Zeitik ah dah zeidah a ka fial lai i zeidah ka tuah lai timi kha kan thla cam hnawhmi a si awk a si. Hi thawngṭha chim hi kai harh ngaimi si. Zeicahtiah cun keimah zong ka tlinh lo taktakmi a si. Asinain kan tlinhmi thawngṭha hi kan chim lai ti ahcun chim ding kan ngei hnga lo. Cucaah cun kan chim khawh tawk kan chim lai i kan zulh khawh tawk kan zulh ve lai. Cucaah cun kan pastor te hi a bawmhchantu le kan pastor te hi a dirkamtu si ko hna usih. Cun lungvai vuanh lo tein le lunghrinh lo tein pasarihnak si cang. Lungvai vuanh lo le lunghrinh lo tein zulh hna usih ti hi chim rih ka duh. Kan pastor te kan zulh hna tikah a si hnga maw a si men lai lo Simon pa kan zulhmi hi a fale hmanh a philh hna si kaw van lei kan kal lio kan philh dih si cu kan lo lai tiah zulh lo hna in um ding si lo Simon pa a theitu kha Pathian a si lunghrinh lo tein kan zulh hna awk si ko. Ka hawipa pakhat nih fung a rak ka chawnh zan ah lam ka tlau e ka thei ti lo e inn ṭin awk ka thei ti lo le na ka la kho hnga maw ka ti zia khoika nan um ka ti le a ka chimh cu tu 31 le Thomson Road aa tonnak ka te ah khin a rak dir ko ka va kal le zia inn pawng te pe na um cu ka ti inn pawng te kum zong ka tlau cang zeitin ka theih la Oh sa ko zia GPS nei lo ma GPS ka nei ko a ti GPS na neih ko a si ahcun GPS tuah law tat law zul ca GPS ka zul la net in na phan ko lai te te ah ka ruahnak lei pia lo ka ruahnak lo lo te pia ko khoika lei da nang na ruah mi cha si ka ka so piak khi dong thong lei khi an ni in chu khe 31 south side um chu mu khoika lei na ruahnak na kal timnak cu khoika lei de se dong thong lei dong thong lei ka zung le ka lei ha ka so piak lo ka ka thin hang ka ruahnak lei kal lo ka ti le ka zul du ti lo a te na ruahnak cu kal salo nangmah he GPS pei nan tlau lai cu salo maw nangmah kha zeihmanh nang hngalh ti lo caah dawh nangmah hruaitu ah GPS kha um i nangmah kha zeihmanh tuah hau ti lo GPS kha zoh law zul ko ni inn na phan lai Nang cu salo cu te GPS na hei ti na ruahnak ah kal lo na hei ti na hngal lo hi na hngal lo cu poi lo na hngal lo hrim na hngal ti lo hi minung hi kan hngal lo hi poi lo hngal lo cu chambau si mu kan chambau hi poi lo Pathian nih a ti mi chambau ka si ti a hngalmi cu lunglawmmi an si ti Cucaah cun chambau hi poi lo. Mah belte cu a poimi cu kan chambau kha kan i hngalh awk a herhmi cu si. A hngalh lomi kha a poi lo. Ka hngalh lo ti kha hngalh sehlaw GPS kha a rak zulh lai i inn a phan lai. Ka hngalh lo a ti bu ah amah a lung ca aa rinh ṭhiamṭhiam i a hngalh lo kha a hngalh lo tikah zei si ka hngal rua tiah a ruah. Dongthong lei GPS amah nih kalpi. Cucaah cun an kan hruaitu kan tukhal hna hi zum ko hna usih, anmah zul hna usih. Hruaimi nih hruaitu kha zul ko hna usih. Hruaitu kha hruaimi ah kan chiah hna si ahcun ka upa bantuk cun an si lai. Cucaah cun kan pastor te cu kanmah khaltu, kanmah hruaitu an si. Lunghrin lo tein kan zulh hna awk a si ko timi te kha chim ka duhmi cu si. Cucaah aw, a hngal lomi a hngalmi nih cun ka hngal lo ti a hngalmi cu lunglawmmi an si. Michambau ka si ti a hngalmi cu lunglawmmi an si. Kan nu le nih kan nu le zong an hngal hlei lo. Asinain an hngalh lo kha an hngalh tikah thla an cam tikah an i nuam tuk. Zeicahtiah ka hngal lo ti an hngalh tikah ka hngalh khawh lomi thil vialte Jesuh sinah ka ratpi an ti. An hngalh lomi vialte kha Jesuh sin an ratpi. Thla an cam, a nuam tuk. Anmah na nuam lo lo Khrihfabu a dam. Kan hngalh lomi kha kan hngalh lo i a hngal bantukin kan um si ahcun zeihmanh a chuahpimi um lo. A chuahpi cem ah EC meeting a sau deuh. A chuahpi cem ah CC meeting a sau deuh. Zei ruangah kan hngalh lomi kan hngalh lo tikah a hngal bantukin kan um tikah kan chim ṭheo. Cucaah cun kan chambaunak hi kan i hngalh si cun cucu Pathian lawmhmi a si. Kan hngalh si cun kan pastor te hi kan zulh ko hna lai ti kha van chim ka duh i a cheu ka chim cang. Pariatnak ah cucaah cun aw mah vialte lam kha komh in a kan hruaitu kan pastor te an si. An kan kalpi nak lai dingmi khua cu vancung khua a si i kan i ruahchanmi inn ṭha lei ah panh in a kan kalpitu a si. Amen. Cucaah cun zul ko hna usih. Vuivai lo tein zul ko hna usih. Van lam hi tampi a um ko nain vancung khua lei kalnak lam cu highway cu pakhat te a si. Highway tampi um ko nain vancung khua lei kalnak highway cu pakhat te lawng si. Cucu vailam tahnak lam a si ee an ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Vailam tahnak lam in na kal ahcun vancung khua na phan lai. Vailam tahnak lam kan ti le cangka in maw na mitthlam ah khan tecia hmung nih a saihmi thing kha vancung khua lei donh in zapi kai ding phun kha ruat hlah. Silo maw? Takhan silo. Vailamtahnak lam cu kan lam a kan hmuhsaktu dingah kan Pathian nih kan tukhal hna a rak thlah cang hna. Anmah kha fek tein kan zulh hna i anmah kha fek tein kan i tlaih hna si ahcun cucu vailamtahnak lam kan zulh cu a lai i kan i ruahchanmi ram ṭha cu an kan phanhpi lai. Cucaah cun ka mah cu lam cu kan zulh lio ah hin harnak hi a tam tuk ve caah harnak hi a tam tuk ve Satan rianṭuannak hi a tam tuk ve tukforhnak hi a tam tuk ve ti kha Paul nih a theih caah kan hmai kal chungmi Filipi mi hna kha Paul nih ca a kuat hna. Harnak vancung ram panh in nan kal lio vawlei harnak ah khan aw nan lung vaivuan maw? Lamdang hna nan pial sual lai maw? Khrih chungah nan nunnak na khan an ṭhawnter hna maw? Khrih a dawtnak na khan nan hna an ngamter hna maw? Thiang Thlarau he nan i pehtlaih maw ti? Cucaah cun kalam lei kan kal lio ah hin Khrih chungah kan nung maw? Khrih dawtnak na khan kan hna ngamter maw? Thiang Thlarau he kan i pehtlaih maw ti kha a herh taktakmi cu a si. Cucaah cun cu pehtlaih bu te cun kan kal a si si ahcun kan i ruahchanmi ram kha kan phan lai. Cucaah cun Cathiang kan relmi kha biatak kha nan hngalh lai i biatak nih khan an luatter hna lai ee a timi kha kan Bawipa Jesuh Khrih a zumtu an timi hna nih kha Bawipa Jesuh Khrih nih a timi hna an si. Biatak kha nan hngalh lai, biatak nih an luatter hna lai a ti tik na zei an ti? Kannih cu sal kan si ṭung lo, Abraham fa pei kan si cu zei in dah kan luat lai an ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih Abraham fa, Pathian fa nan si si ahcun aw, keimah Pathian nih a rak ka thlah kha nan thei lai i nan ka cohlan lai. Nannih cu Pathian nih a ka thlah pei nan theih lo i thah le nawn nan ka timh hi. Cucaah cun nannih cu Pathian fa nan si lo, nan pa khuachia fa nan si. Hi vawlei kalning in a kalmi nan si ti. Cucaah cun kan pastor te hi Pathian nih kan caah a thlahpiakmi an si kan ti lo a si si ahcun Pathian fa kan si lo. Kan pa khuachia fa cu kan si ve hnga. Cucaah cun kan pastor te hi Pathian nih kan thlahpiakmi a si a ti khomi kan um maw? Hi vawlei kal ning in kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw nan thinlung kha a dih umnak in i thleng u a ti lo. A dih umnak in Pathian nih in thleng hna seh ti. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Pathian nih in thleng hna seh, Thiang Thlarau nih in thleng hna seh. Cu an thlenmi na thinlung na khan biatak kha a theih i Pathian nih a thlahmi hna fale an si ti kha na theih si si ahcun cucu biatak cu si na luatnak lam cu si. Cucaah cun vancung khua lei kalnak lam cu vailam tahnak lam pakhat te lawng um. Cu lam a kan hmuhsaktu ding cu kan pastor te hi Pathian nih a thlahmi hna an si. Cucu kan theih khawhnak ding caah cun biatak kha kan theih a herh i cu biatak nih cun a kan luatter ding a si. Na zumh lo i na hnabei lo i lamdang in vancung lei kal na timh si si ahcun ka hnabei na sei lo. Zeicahtiah hlaphuahtu nih hi hlei lamdang um ti lo ti. Vancung khua lei kalnak lamdang um ti lo caah cucaah cun kan Pathian nih kan thlahpiakmi kan pastor te hi Pathian nih a thlahmi an si tiah Thiang Thlarau he naa pehtlaihnak thawngin na zumh i na cohlan a si si ahcun a luatmi kan si lai i kan i timmi vancung ram ṭha a phan khomi kan si lai ti kha nihin chim ka duhmi si selaw kan chim khawhmi ah Pathian nih thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi dir in thluachuah thangṭhat hla kan sa hna lai i dongnak thlacamnak kan caan kan dongter te hna lai. Petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanram tawi le vancung khuami, Dawtnak he lam a kan hruai zungzaltu kan Pathian a hmasa bik ah na min thangṭhat um ko seh. Minung kan timtuahmi le program kan suaimi vialte atuchun ni ah maw Bawipa pastor te upat peknak ni zong dam le lawm te na kan phakter caah na cungah kan na lawm i na min kan in thangṭhat. Maw Bawipa kan Pathian a hram thawk kan in hal bantukin a dong tiang lam na kan hruai caah kan i lawm. Atu chun ah kan tuahsermi vialte hi maw Bawipa nangmah nih kan cohlan piak law a nung mi raithawinak bantukin kan cohlan piak ko tiah na sinah thla kan cam. Cu lawng si loin maw Bawipa Tuchun caan ah maw Bawipa hi bantuk caan kan hman bantuk tein maw Bawipa kan umkalnak ah nangmah nih kan zohkhenh law kan kilven cio law hmaikum lei zong ah hi bantukin kan pastor te upa peknak zong kan zate tling tein kan phan ṭhan khawh nakhnga nangmah sinah bawm kan in hal. Atu chun kan program kan dih cang lai. A tang rihmi kan caan vialte chungah nangmah nih kan telpi law kan umpi hram ko tiah na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan caan kan zeizong vialte na sinah ap ṭhan buin khamtu Bawipa na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Amen.